Sorry se. Aw ka van remh ka tinak ah ka thah sual i ka ruat thiam law. Sorry se. Aw ka van remh ka tinak ah ka thah sual i ka ruat thiam law. Tuzing Sorry se. Aw ka van remh ka tinak ah ka thah sual i ka ruat thiam law. Tuzing Sorry se. Aw ka van remh ka tinak ah ka thah sual i ka ruat thiam law. Tuzing Sorry se. Aw ka van remh ka tinak ah ka thah sual i ka ruat thiam law. Tuzing Sorry se. Aw ka van remh ka tinak Sorry se ka van i vaih vonh viar le mipi nan van kan ruah thiamnak lai kha zaangfah ka van in nawl ṭhan hna. Tuzing tuzan caan tiang caan ṭha a kan pe i lam a kan hruaitu a hmaisa bik ah kan biak Pathian a min kan thangṭhat i mipi a kan zohtu vialte nan cungah kan i lawm. Thazaang a kan petu vialte GTRO thazaang a kan petu a kan dirkamhtu le CDF Thantlang a zeikip te thazaang bia in siseh nan nan tuahsernak in siseh a kan thazaang a kan petu nan cungah kan i lawm hringhran ti kha hika hin a pakhatnak ah ka van chim duh i cu hlan bantukin tuzan zong tlang kan van au ṭhan. Atu lio kan dirhmun kan cawlcanghnak kanmah nak hmanh in a thei dihmi nan si bantukin a dih dongh tiang te zong kha nan van kan ngaihnak lai kha kan van in sawm ṭhan hna i atu zing ah atu zan ah nan van hmuhmi hna hi a tam u cu ramchung lei in atu lio ah ral a do cuahmah mi kan u kan nau le an si hna i an hmurka an aw an ngaih lai zong kan i ngaih hringhran, nan i ngaih cio tuk la ti zong kha ka van ruat i dih dongh tiang te zong van kan ngai u. Biahal duh tete nan um zong si si le comment ah khan bia zong van hal khawh an si ti zong kha ka van chim duh i cun a zohtu kan zapi te zong nih khan kan Facebook te kha van kan share piak cio u law kan pawngkam minung te nih khan an hmuh khawh cio nak lai zong kha pakhat le pakhat van i bawm in van kan bawm hram u ti zong kha ka van chim duh ta. Si ahcun kan caan kan van kal colh ko lai i pakhat hnu pakhat tein i theihternak kan van tuah lai. I theihternak kan tuah khawh ah khan biachimnak lei ah kan kal te lai i biachimnak lei kan kal khawh in biahalnak, bialehnak ti bantuk tete zong kha kan van tuah chih lai. Cun GTRO a cawlcanghnak ah cuhlan cawlcanghnak ah mipi lei in lungfian lomi hal duhmi a um zong si le ka lei hin kan chairman siseh kan GS siseh an kan telpi caah hal khawh zong a si. Anmah nih a fiannak a tawi chung te zong khan fianter khawh an van zuam te ko lai ti zong kha kan van in sawm ṭhan hna i atu cu a si ahcun ramchung lei in i theihternak kha pakhat hnu pakhat in kan van tuah ko lai i zapi nih cun nang kan theih viar ko lai ti cu kan ruat sihmanhsehlaw a kan thei lo zong cu um ve khawh a si caah hika hin ramchung lei kan ralkap in kan van thok lai caah kawi hram in kan van thok lai. Cun siam a chinchin in ti khan kan van kal hna la le pakhat hnu pakhat te khan i theihternak kha kan van tuah cio hna lai. Bawi Khrih min in ka van in sawm hna. Siseh, lunglawmhnak tampi ka ngei. E, keimah ka min cu Salai Ṭial Hrum Ling ka si. Atu lio CDF Thantlang ah Battalion 4 ah siseh cucun Zahnak area ah chairman rian a tlai cuahmah mi ka si. I si theihternak si ko lam a vial kha van si ko rih si aw lunglawmhnak tampi ka ngei. Keimah keimah ka min cu Ṭial Ṭha Chin ka si. Headquarter ah ka um. I atu kan dothlennak ah hin a herhnak poah ah khin kei cu cuka ah cu bantuk a herh ti poah ah khin ka si khawhnak poah ah khin ka hei i tel khi bantuk khi a ka ṭuanmi can si ko. Lunglawmhnak tampi ka nei. Kan i lawm tuk. Hika hin khuallian kan sawmmi pahnih nih theihternak an van tuah i zapi nih cun nan van theih ko hna la. Ka hin kawi hram hi. Keimah nih van peh deuh ahcun kei cu kan van i ton hmasa sile lengkawi te ti khan a Facebook kha ka van zoh le vei i lai lei i khuate lei hna le bang cun nuhmei innki nawn i zuhoi thaw taktak a nei ding min phun ah khin ka rel le kan van i tong le a biachim ngaih lai zong kai ngei taktak. Atu lio kan dothlennak ah chunglut taktak kan atu hi a cawlcang mi si. Hau paoh nan i ngaih cio lai ti zong kha ka zum. Cun a dang hi theihternak kan i tuah la lo ti kha si loin nang kan theih ngai ko la dah tiah kan ruah caah khan kan van chim duh ti lai lo i tuzan hi zeikhom siseh law hlasa hi tuzan kan van i tel khawh lo caah hika hin GTRO lei kan chairman in kan van thok lai i mipi sinah a ṭha ko a rem ko a timi biatawi siseh donnak siseh a ṭha ko a timi tiang bia chimnak caan kan van hmang ta lai. Biachim ding kan van in sawm. Siseh, Hawici ka van i lawm tuk. Atu bantukin GTRO Media Team nih zarhtin in na kan aupimi tlangaunak ah ka van i tel kho ve i hitihin Laitlang lei in kan ralkap siseh, kan rianṭuan hawi hna siseh, kan van i hmu kho hna. Ramleng lei zong in media rianṭuantu kan hawile hna kan van i tong kho hna i nan cungah tampi kai lawm timi kha hmaisa van chim ka duh. Cucun hika hin live rak kan zohtu, thazaang kan petu, kan nu kan pa, kan hawi kan kom hna, tu bantukin i tonnak caan ṭha kan hmuh caah khan tampi kai lawm timi kha van chim ka duh. Atu tan ah tawite van chim ka duhmi cu kannih nih kan theih cuahmahmi thawngpang nan rel zong an rak hmuh dingmi Tilim Operation tiah kan ralkap nih a kan auhpi i atu Thantlang khua zeitindah kanmah kut cungah phak ṭhan khawh lai timi cawlcanghnak ah CDF Thantlang nih zeitindah ṭuanvo an lak i zeitindah ramleng in GTRO nih kan i bawmh hna i kan kalpi hna timi cu chim awk a ṭhalomi thil a tampi nain tlawmpal te cu van chim a hau ko rua ti ka ruahmi te an um i tlawmpal ka van chim ta lai. Hihi theih nan duh tukmi ciomi zong si lai nain a kal cuahmahmi operation si caah Lai lei in ṭuanvo ngeitu kan ralkap hruaitu hna nih chim dingmi an ti lomi kha chim chimnak nawl zong kan nei cio lo i anmah lila zong kha tampi an i sum lio si caah khan hit rak kan ruat thiam hram u timi kha pakhatnak ah van nawl kan duh hna. Cun pahnihnak ah van chim ka duhmi cu hi operation kong ah hin biachok vai a tam ngaite. Cucu zeidah a si ti ahcun CDF Thantlang le GTRO nih anmah lungren lungin an duh lungin timhtuahnak zong ngei huaha loin hriamtlai lei ah kan miphun ralkap a simi CNA CNF zong ṭha tein chim ta huaha loin lungthawh lungin an tuah ti bantuk bia bia lukan ah leng pah khakha a dik lomi si ti hi fiang tein van chim ka duh. A ruang cu hi bantuk in thil a can khawhnak dingah CDF Thantlang nih kum khat reng lo, kumpi kum khat reng lo, ṭha tein anmah tawk tein an i timh i an i tuah i cu hnu ah kanmah ramleng nih van dirkamh lo awk ṭhat lonak a bik in thilri zelhnak le ṭukmaṭak van tuahpinak ah telpi lo awk a ṭhat lo pinak ah kan van telpi nak nak hmanh hi kum cheu kan kal cang. Kum cheu reng lo kalpi sang i cu chung vialte ah CNA CNF kan pa le zong kha Lai lei kan hruaitu nih ṭha tein an ton le lek hna i ai thok hlan hmanh ah hin official in voi hnih khengte Camp Victoria an va ton hna hnu ah thil hi ai thokmi si. Cucaah cun CDF Thantlang nih lungran an tuahmi si lo i anmah tawk tein timh ciammam tein an kalpimi si ti kha kan fian ding ah ka van chim ta duh ko. A pahnihnak ah cuti si ah teh CDF Thantlang lawng nih maw Thantlang cu nan lak ṭhan lai timi biahalnak hi um ngaite. A si lo. CDF Thantlang le GTRO nih kanmah lawng nih Thantlang hi kan ti lai i kan tei lai i kan lak lai tinak si hrimhrim lo. Sihmanhsehlaw cu hlan chung kan kalnak ah kan i fianmi cu Thantlang ai hmaithlak bikmi cu kanmah kan si ko. Khati kan ti tikah kan thiam kan ti kan ti kho tinak zong si lo. Cucaah Thantlang kong ai hmaithlakmi cu CDF Thantlang si bantukin CDF Thantlang nih Thantlang lak ṭhannak dingah a si khawh chungin a thok lo, a cawlcangh lo, kan miphun ralkap a simi CNA, CNF he sin zongah Mirang holh ka van i hlan ta ko la, initiate a tuah lo ahcun thil hi duh ning in a kal bal lai lo ti khi ruah si pakhatnak a va si hlei ah a pahnihnak ah kan rian hrimhrim a si ti kha ruah ruangah khan kha bantuk in kalmi si i Thantlang lak ṭhannak tikah hin CDF Thantlang le GTRO lawng i bawm in kan la lai ti si hrimhrim lo. Sihmanhsehlaw kanmah nih initiate kan tuah lo ahcun thil hi a kal lo ngaingai, a dir ko ti bantuk tiang hmanh khin ruah khawh dingmi dirhmun kan phak caah khan hihi cu kanmah liang cungah a tlami rian kan si khawh tawk tein kan kalpi i kan pale nih mizapi nih pawngkam nih CDF bu dangdang nih na kan bawmh i tutan dohthlennak ding caah dohthlennak ah big step kar kaupi a kar khatnak kan hlan khawhnak ding kar khi si rua tiah kan ruah caah khan khati khan a ka kip tuaktan buin a kalmi thil si timi te kha a pahnihnak a van chim ka duh. Cuti si a teh kan tei lai maw timi hi next question a rami si. Le kan kan Pathian nih a kan hruai i kan thawkka te khan zoh ko si law December ni 29 zan in CDF Thantlang nih mah hi operation hi a kan thawkpi i kan thawkka tein zoh ko si law mi zapi nih a lengah nan hmuh lomi video record siseh a dangdang thil siseh tampi kan nei. Lamah kha kan neihmi nih khan zeidah a kan chim ti cun kan tei hrimhrim la timi zumhnak a kan pek. Cu zumhnak cu nizan ti ni a tlang a tling takmi kha nan rak hmuh dihmi si. Le khati kan ti tikah nizan ti ni sakhan palik thlanglei sakhan laknak zongah CDF Thantlang nih ban lak ti bantuk question um la a si lo CDF Thantlang lawng si lo CNA le CDF Thantlang a bawm tian lakmi si ko. Le kha bantuk thil a can khawhnak dingah thlapa thakhat reng lo ni 40 reng lo chung kha CDF Thantlang nih a tuah khawh tawk te tuah i GTRO le ramleng khuasa mipi hna nih kan si khawhnak paoh in kan dirkamh i tikhan a kalmi kha si. Lakha operation a kal cuahmah mi ni 40 rang ti lo a kalmi ah hin phaisa dihmi a tlawm te lo. Minung kan ralkap hna retheihmi thazaang he a tlawm te lo. Khakha zei ruangah dah ka van chim ko ti ahcun ramleng ummi hna nih mah mah kha bantuk in ṭhawng chinchin in kar kan hlan i Thantlang kha a zapi tein tuante kan tei khawhnak ding ahcun chawva kan pek a hau. Lungthin thazaang zong in kan ralkap hna kan dirkamh hna hau i khatikhan lungkhat tein kan kal hna kha hau. Hiti kan chim tikah Thantlang kong lawng an chim tiah mi cheukhat nih na kan ruah sual men lai. Khatikhan ruah khawh zong cu si. Sihmanhsehlaw taktak ahcun kan dohthlennak boruak kan zoh tikah Thantlang mi kan si ca ruangah zongah khan si loin Thantlang hmanh kan tei ta lo ahcun a dang hi cu chim awk um lo khi si ko tin kan kan ruah ko. Pakhatnak ah a pahnihnak ah Thantlang teinak kan hmuh papoh ahcun atu tan dohthlennak ah kan kanmah lei nih Thantlang pengmi zapi nih kan inn le kan lo kan khua vialte kan sungh dih cang hlei ah khikhi Kawl holh van i hlat ahcun kan pe set hmuh a tam tuk cang. Mah khikhi atu lak ṭhan khawhnak dingah biatak te lungrual te i kar kan van hlan ti khawh ṭhan i kan lak khawh ahcun Pathian nih lam a kan hruai ahcun kan mah hi tuten dohthlennak ah kan rak sunghmi nak hmanh in teinak lei ah kan pe set hmuh a lian deuhmi a si rih lai tiin kei cu ka zumh dan si. Pe set hmuh ah ṭha lei in mu contribute kan tuah khawhmi a ṭha lei in a si lai ti hi kan zumhmi si caah kan nih nih kan si khawh tawk tein kan kalpi ko. Ramleng zongah ton dingmi kan kan nu le kan pa, khuanu khuapa, a dangdang herhmi Khrihfabu biaknak le kan hruaitu zong kan in ton dih pah hna tin kan ruat kanmah cang cun le hitin kan cawl ko i cu hlan chung na kan dirkamhnak kan i lawm. Atu hnu zong kan dirkamh chinchin ko u law hiti hin Thantlang lak ṭhannak dingah Thantlang lak ṭhannak ding cu Thantlang peng kanmah mipi nih in ai thok a hau ko i CNA CNF ti bantuk kan miphun ralkap hna nih anmah ṭuanvo an si tiah an ruah ve ko mi si ko a si ko tikah kha bantuk kha i bawm thluahmah in kar kan hlang hna lai i hi thil hi a tlamtling hrimhrim ko la ti a zum ko hna si. Kan hmuh ton ciami zoh tikah zumh lo ding zong khi si lem lo. Pathian nih a kan umpi i kan ralkap hna nih an si khawh chung an i zuamnak kha an i zuamnak le an i peknak kha thluachuah a pek i kan ṭhangcho ciahmah ko, kar kan hlang ziahmah ko. Cucaah cun lungsau thinfual te tu in kannih cu um ko hna sih law hmailei ah kar hlang chin ko hna si timi sawmbu te khan ka bia ka van donghter. Tampi kai lawm. Bia a kan chimpiaktu GTRO kan chairman cungah kan i lawm. A van chim le a fiang taktak atu lio kan dirhmun siseh GTRO kan ti tikah khan mi tampi nih an chim lengmang bantuk khan CDF ramleng Thantlang ti kha si ko. Le kha tikah khan a min kha CDF Thantlang kan ti zawn um la GTRO kan ti zawn um lai i mah kha kha artlang te a kal ṭimi si ko a dangpi kha si lo hmunkhat te a kal ṭimi a si ko ti te kha mipi zong nih van kan theih piak hram u ti kha ka van chim duh ta. Cun comment tete zong kha kan van rel ko i a si khawh chungin kan van i zuam lai. Nan biahalnak zong a ṭha tuk, a hal zong van kan hal thluahmah u. Leh khawh kan van zuam hna lai i cuti si lo ahcun kan i ngaih taktakmi hika hin Kawi Hram nih a van peh colh ko lai i amah nih a ṭha a rem a ti tiang a van chim lai i a van chim hnu pakhat hnu pakhat kan van i chawng lai. Cu hnu ahcun nan duhnak zawn tete van hal in i lehnak zong kha kan peh thluahmah lai. Cun hika hin cu hlan kan tangka thawh burmi kong tete zong update zong kan van tuah lai i ka van nolh ta lai. Tangka hi tampi nan pek ko sihmanhsehlaw a za maw tiah a za bak lo hi. A za bak lo. Atu zong tlang kan hong au rih, kut kan hong dok rih. Kanmah Thantlang hi kanmah nih kan i dirkamh lo ahcun hohmanh nih an kan zuan hnawh lo ti kha si lo, an kan zuan hnawh ning kha ai dang hrimhrim ko lai. Cucaah cun aho paoh kut van sam rih u, tuzan ah pek khawh van zuam u, nan min hrimhrim Thantlang lak ṭhannak ding tilim operation ah na min hrimhrim Thantlang peng minung na si ve ko cun na min hrimhrim kha hmuh kan duh lang ve seh. Aho aho na si a tlawm a tam kan ti lo, nangmah nih na khap tawk na kar tawk te kha man kar ve ko. Zaangfah kan van in nawl ṭhan ko hna. Cuti si ahcun bia kan van peh lai i ka hin Salai Ṭial Hram Ling tuan deuh ka van chim bang khan lengkawi te tam u nih cun nan van theih ko lai. Cucaah cun amah nih a ṭha a rem a ti ningin bia van chim lai i pakhat hnu pakhat khan kan van peh ṭhan te ko lai. Chim dingin kawi hram kha ka van in sawm. Si ramchung ramleng ummi kan miphun hawi nan dihlak nan kut kan tlaih hna. Tuan deuh ka chim bantuk khan keimah ka min cu Salai Ṭial Hram Ling ka si. I si atu lio Thantlang Laitlang huap kan ti la cu Chinram huap in a min a thang ngaimi le ceihcum a tong bikmi le cuanh a tong bikmi cu kan Thantlang khua cu a si. I cu lak ṭhannak ding caah cun CDF Thantlang siseh, CNA siseh, biatak te thazaang chuah in tilim operation tiah min pek in tu hi ni 45 nak kalpi cuahmah lio cu si. Hi tilim operation ah ai telmi tilim operation ah kanmah CDF le CNA ralkap lawng si loin ramchung ramleng kan zapi te kan i tel dih ti kha a hmasa bik ah khan van chim ka duh. I ai thok tilim operation ai thok zan ai thok thai zan ah hin Thantlang ah keimah zong ka va riak ve. I cu zan khat kan ti lai cu January ni khat zan January ni sorry December ni 31 zan sele January kum thar don zan kan ti lai cu. Cu ah zan khat le ni khat kan ti ko lai cu zan khat le ni khat ka um chungah ka hmuhmi zei si ti si ahcun a rak i thawknak ni 45 chung bak kha pehtlai te bak in bom a tla. Cun meithal a puak. Cun mortar letnetci hriamlian kha kah peng si. I an ni tuak tikah hin atu hi kan hruaitu hna nih hin aman zong hi an tuak men lai dah ti ka ruah tampi. Cazin chungah tampi um ṭheo lai. I cu cu ah ka ruahmi cu nikhat te i a dihmi hi a tam taktak khi si ka ruahhar. I cucu Thantlang lak ṭhannak hnga ding caah ralhmai ah a ummi hna raltutu hna lawng cawl a rak hi zei kan ti la kanmah lawng cawl nih chuak lak in thil a kalpi khawh lo ning kha ka hi chim duhmi khi si. Ramchung ramleng kan zapi te nih kan rak chuahmi thazaang le a dih keumi phaisa vialte kan thiamnak a hme tete cio le kan thil ti khawhnak a lian he a fa he kan rak fonh dihmi kha ni 45 chung performance a hong lang i cucu tilim operation nih Thantlang khualai ah a ummi ralhrang a kan ṭhawlpiaknak hna kha a si. Ti kha pahnihnak ah van chim si law kan drone vialte, kan kuan vialte zapi te hin ramleng miphun hawi hna thazaang nan chuahmi le nan pekchanhmi chawva nan pekmi ruangah a si. I a tlangpi in ramchung ramleng thazaang kan chuahnak le Thantlang lak ṭhan kan duh tuknak thinlung nih a kan hi zei kan ti la kan thinlung chungah rian a ṭuan i cu cu Pathian nih thluachuah a pek i nihin ah cun tilim operation ni 45 chungah hmual ngei ngai in Thantlang palik sakhan kha ai laknak ai lak khawhnak a si. I pathumnak ah chim ka duhmi cu nizan kha Thantlang khua chungah ka va lut ve i sianginn sang thlanglei kan umnak khan kan kai i lansung lansung tiang kha kan va kai. Ka khi tiang khi chaklei pi tiang kha safe cang ko. Khuachung ah khan cun zeihmanh ral khan um ti lo. Minute pakhat dan ah meithal second 30 dan si zongah second paing kan ti la cu cu chungah meithal cu puak lengmang ko. Hakha lei in 122 hriam lian in a van den lengmang ko. Kan um chung zongah MI35 rak ra le a van kah thluahmah ko. Sihmanhsehlaw khuachung taktak ahcun i cil i naan ti kha a um ti lem lo. I khuachung zalam tlangpi dawr lamthluanpi kan ka kal hi ti ka van i chuah ah khin khua ka ruah mi cu ka thinlung ah chuakmi cu zei khi si lo. Mirang biafang van chim ahcun in sacrifice for liberty and peace ti kha si. Zalennak le daihnak caah pekchanhmi khua timi khi zalam tlang cung hiti kai chawh lansung ka phak i zalam tlang cung khua khua a ka ruahtermi khi si. Khuachung van lu cu zei kan ti la kan khi hmul thiling tukbukhur khi kan tukbukhur khi kan kan hmul thi a kan ling i kan khuasik saisim a chuak. Syria ram ah nizan ti ni ah Syria ram siseh a dang lihninhnak ruang chuakmi rawhralnak le a hlan i ISIS ralhrang hna nih Syria ram Aleppo khuapi an rak den cikcek i rak vai minung vialte an rak tlau dih lio te hna. Cun Ukraine ram ah a luan ciami kum kum 36 lio a rak cangmi Chernobyl nuclear power plant a puah ruang i mipi vialte an rak chuah i mithla khuapi tiah min an rak bunhmi bantuk khin khuachung khi a rak um i cucu a umnak cu kum khat le thlariat a si cang i khati khan um i khuachung kan lu i lam cungah khin kan keden thawng lawng kha i thei. Cucun inn thlang inn chak inn thlang ah Camphiu kaangmi thli nih a hun hranh i ai hnurmi ti bantuk thawng hna lawng khi ai theimi si. I ruat tikah khin mi zapi khi Thantlang kan zapi ti khi mah bantuk khin van lut usih law zei khi dah kan mithmai khi si hna ti khi ka ruat. I kan zapi te khin kan zapi te khin maw kan hei ṭah hnga? Kan zapi te khin maw kan hei zunmuai hnga? Zei kan ti la, kan biakruun hna le kan inn kan lo hna, kan inn hmai electric tung le platform hna, a zeizong te khin nan ngai dih la ti khin ka ruah. I tlansung zawn ah khan chikkhat cu ka dir i mitthli zong a hai. Palik len lei hei cuan ah zeihmanh a um lo. Covid lio kha a dai bak kan ti natein mi kan king bak kan ti natein Covid lio he cun van le vawlei in ai dang. Chaklei market sanglam hei zoh ah le a um lo zeihmanh. Saisi chuak lam zoh zoh ah zoh zong ah lamcung i electric hri ai thlai sawsawhmi dah ti lo cu zeihmanh um lo. Siansang leikalnak hei zoh ah a dai chinchin. Minute pakhat dan ah khan meithal pung tiah hong puak. motor kuan hriamlian kuan a hung puak. A caan ah Tekhan khuapi mithla khuapi video chung i kan hmuhmi zombie hi thidawp hmang pawl an hran i minung mi zeihmanh an um lonak khuapi bantuk khin a um. Tunai ka chim bantuk khan hi lio caan ti bantuk ah khin kan ral khe a hei tei hna usih law Thantlang khuami kan zapi te khin khuachung khan hei lut hna usih law ṭah lai ṭah lai hram thawng le ṭah zun thawng maw kan theih hnga ti khi ka ruat. A hnu ah ka ruah ṭhanmi cu atu nai ka chim bantuk khan zalennak le daihnak caah pekchanhmi khua a si tiah keimah nih cun ka hmuhmi a si. Zalennak le daihnak caah raithawi hmasami fa upa khua a si tiah nizan ka hmuhmi cu a si. I cucu kan siang maw tiah cun atu kan chim bantuk khan kan siang bak lo. Kan ralkap hna an hngawng an tan hna. Thisen le hi thlanti kan zalam cungah hnuknul in an rak umnak khua a si. I kan sian lo bu tein raithawinak ah miphun zalennak le miphun luatnak ding caah rai kan thawimi khua, kan pekchanhmi khua, a khuapi lawng si loin kan ngeih kan ngeih kan ngeihchiah vialte US dollar million zeizat dah hei si hnga? Kan nunnak hi dah hi dah a man kan khiak kho hnga maw? Kan zin kan kuan hmanmi vialte le kan hriamnam hmanmi vialte man a tam lengluang lai. Sihmanhsehlaw a tlangpi hun fun ahcun kan miphun le kan ram zalennak, daihnak, zauk pennak, federal democracy a chuah khawhnak ding caah kan pekchanhmi vialte a si ko ti khi nizan Thantlang khualai i ka dir chung ahcun ka ruahmi si. I miphun hawi hna kan dihlak zong nih kan ruah ṭhan dingmi cu kan ral hi Thantlang chung khualai ah khan cil awk in um ti lo. Haukabung lawng ah khan i kah pakhat hmanh tling ti lo. Cu chungah cun a erh in an i erh i cu hna cu thlan tlang i a thlan tlang bak ah khin an um cang. I thlan thlan chung i thlan chung i tlalak i kan en khawhnak hnga ding caah cun kan zapi tein thazaang kan chuah ṭhan hau ko. Biatak tein thazaang kan chuah ṭhan hau ko. Tuzing zong ah tlang kan van au lai i Thantlang peng hi atu lawlaw si ahcun khua 50 le khua khat hrawng kan um i cu khua vialte cu one by one bak in challenge ka van duh ko hna. Kan zapi tein kan chuah a hau. I hi vialte hi kan pek cang. Hi vialte kan hi kan pekchanh cang. Hi vialte ram caah raithawinak kan tuah cang. Cu ruangah cun hihi cu a tei zong kan tei cuahmah cang i khualai ah hei chat i cil awk um ti lo i khuahriang kawng ah i cil ding si cang i cucu thlantlang ah kan dirter cangmi khi si. Kan ral kha thlantlang ah dir cang i thlan chung i kan phum khawhnak hnga ding caah kanmah Thantlang peng khuasawm nga le khuakhat hmanh nih hin biatak tein thazaang kan chuah rih si ahcun tlalak in kan in khawh ko lai ti khi keimah nih cun ka hmuh ning a si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam cun atu lio atu hi cu public in ramchung dihlak ah a kan zohtu nan um ṭheo lai tiah ka ruah caah kan zapi te hi Thantlang lak ṭhannak hnga ding tilim operation caah biatak tein pengdang tlangdang zong nih rak kan bawm law cu hlan i thazaang rak kan chuahpi bantuk tein thazaang rak kan chuahpi u law kan lak ṭhan hrimhrim lai. Kan lak ṭhannak hnga ding caah zumhngamnak he zakhat ah zakhat bak kan ngei. Kan tuah ciami performance zoh in siseh, kan i tip dingmi atu ra lai dingmi siseh, biatak tein kan zuampi ko u timi kha van sawm ka van duhmi si. Nian ti ni ah ui ar bang kan dawi hna i kan khualai in an tli i khuachak lei ah an phan. Kha lei ah Hnetunglung Humlin a che saih tai in an si lai an nih khi takti pawl an si. An nih kha nizan nai khan an thlen hna maw thlen hna lo kan thei lo sinain Mi-17 helicopter pahnih an ṭum caah mi an thlen ṭheo hna lai tiah keimah nih cun ka ruah. Nizan ah mi an rak thlenmi hna kha thawngpang a chuakmi cu khamai ah tungchoh tung ti lai khamai ah tungchoh tung timi cu Kalaymyo ah khin khamai ah tungchoh tit tungchoh hnit tungchoh tung an um i maki chungah khin khamai ah tayin pakhat Chemian tayin tungchoh tung he a um an um tiah ruah a si. Annih cu Kalaymyo ah caan sau deuh ummi an si lai i riahcaw le thil thlennak zong kel loin helicopter an rak ponghmi hna khi si ko rua. Cu ruangah cun cu hlan i khuachung i kan i cilmi pawl zong kha an si ti lai lo. Ingkun ah vei awei kun in an van i celh ve ṭhan la le kamai ah tungcho tung pawl he khan a zeitik hmanh an kan tei awk a ṭha lo. Kan tei hrim la timi kha a ṭhawl bang kan ṭhawl ko hna la timi kha ve ah van tenh chih lengmang ko si law. I kan bia zong van sau pah lai kan boring sual la mah vial kha van si rih seh law a voi hnihnak part 2 bantuk ah fiang deuh le ṭha deuh in biahalnak zoh chih zong an siseh leithan kho kan van zuam hna lai i a donghnak ah pakhat te dohthlennak caah kan miphun luatnak le kan miphun zalennak caah zauk phung kan ngeih khawhnak ding caah biatak tein thazaang kan rak chuah rih i kan rak pekchanh rih nakhnga tlang kan rak au caah tlang au mi nih cun tlang kan au i rian kan hrih i khua tlang rian kan lim bantuk in tlang au mi nih tlang kan aunak he rak kan theihpi u law biatak tein thazaang rak kan chuahpi ko timi kha van sawm bu in a voikhatnak ka bia ka donghter lunglawmhnak tampi ka ngei. Kan i lawm taktak. Kawi hram ah na biachim a ṭha, a ngaih a nuam. Palik nih hla phuahmi ka darling selaw tuanbia in kan thlim la ti phun khan vei tam deuh na van kan thlim ahcun a ṭah i ṭah ding lawng tang cang. Hmanthlak van zoh pah le bang ah khan cun tu kha Thlantlang kan ngakchiat lio deuh kan no deuh lio i Sodom le Gomorrah bantuk in lan rak siauhnak anih nang van hmuh le bak ca celh celh ding si lo. Cu chin chapi nan nih atu bak i Thlantlang i va luh i nan ke bak i vawlei a va lam mi ca le bang ahcun zeitluk in dah fah le zeitluk in dah a har zong kha nan van tuar tuk la timi kha ka van ruah chih tikah a si. Mipi zong nih nan van i ngaih tuk rih la a chimmi cu part one a ti bantuk khan a pelpawi lawng kha si a hnu i a van chim dingmi pawl kha biatak tein share zong van kan bawm u a ngaih zong rak kan ngai rih ko ti zong ka van in sawm ṭhan hna i atu cu hika hin CDF lei in kan nungak Siamah Ṭial Ṭha Chin kan van sawm rih lai i Siamah Ṭial Ṭha Chin sinin tu lio kan dothlennak ah zeiti setset in dah nu nih ṭan an lak ve le nu nih an cawlcangh ve le timi kha van kan chim lai i a van kan chimh khawh in tu ah zeitluk in hla tangka kan pek chanh kan thazaang a si timi zong kha update tete zong kha kan van tuah ṭhan te lai. Atu cu siamah chinchin biachim ding kan van in sawm. Siseh, lunglawmhnak tampi ka nei i tuan ah khan i theihternak kha cu kan tuah cang ko. Natein a thar in van i theihter ṭhan ning law keimah ka min cu Ṭial Ṭha Chin ka si. Thantlang ah a rak ummi ka si i hi dothlennak kan van tuah hnu hin ka hin headquarter ah headquarter kan rak um hlan ah a kenkip lo ah a herhnak poah ah khan kan rak cawlcang i atu hi cu tam deuh kan umnak kha cu headquarter a si cang timi te kha van chim ka duh. I dothlennak rian hi kan rak theihmi zong khi si lo kei hna cu ngakchia pawl he nifatin i a ummi khi ka si lo khi bantuk kong te pawl hna ram kong hei ti pawl hna hi cu ka ruat tuk lo i atu bantuk hi ti uknak an van lak hnu ah biatak tein rian kan ṭuan tikah hin zeitluk in dah a rawkmi ram i um a har dan khi tam tuk ka fiang i a bik in kan mino hna tampi an nunzia a rawk lawng si lo hin kan fale kan naule tete tampi a ṭhang dingmi an nunnak ah khin zawt lungzawtnak ka ti lai cu ti ṭhatlonak tampi a chuahpimi ramrawknak i um hi a har tuk hringhran mi khi a si. I cu lakah khua kan sak tikah hin a tampi cu kan thin hna khi a tawi deuh, a ṭhami hna hi kan ruat kho lo ti bantuk lakah khua kan sa. I cu lakah kan nih hna hi nu kan si natein a tampi hriamnam tlaih in ral a domi cu kan si lo. Sihmanhsehlaw kan ti khawh tawk te kanmah pumpak te nih kan tampi kan va tuah khawh lo hmanh ah ral kan ralkap pawl hrang ah hrai pakhat te kan ṭawlmi te hmanh hi kan ram dothlennak ca cu a ṭhahnem ko ti tein ai pemi khi kan si. I tampi kan thiammi um lo, kan theihmi zong khi a um lo. Kanmah kan i kanmah kan diremhnak vial tiang hi kai telnak thawng hin kan hi kan ram dothlennak teinak kan hmuh te tikah cun hi te hi keimah caah a si ko timi thinlung put tein khin ai telmi khi kan hei si caah khin tampi keimah nih khin cun ka chim thiammi khi a um lo. I hi tiang nihin ni tiang ral kan dohnak dothlennak kan tuahnak ah dirkamhtu a bik in ramleng i ummi a Laimi cungah hin lunglawmhnak chim awk lo a ṭha hrimhrim lo. I nihin ni tiangah phaisa tampi in pek a si. Nunnak chawva ruahnak tiang in pek ruangah nihin tiang kan dir khawhnak cu a si. A bik in Thantlang ral doh cio a si ko na tein hmun dang CDF pawl nak in Thantlang peng CDF ca kan ca ko hrimhrim ahcun a har tuk a ruang cu inn le lo zong kan nei ti lo. Ralkap kan si tikah a caan te i kan dam lo kan zawtfah caan ah nu le pa sinah kan tlung ah i kan i din la ti hmanh ah kannih cu nu le pa sinah ai din khomi dirhmun hmanh khi kan si lo. Cu tlik in khua kan sa sihmanhsehlaw hmun dang ummi kan Lai miphun hna thazaang nan kan pek, chawva nan pekmi thawng tein CDF nih kan hmunhma cio ah sekhan tete kan tuah. Cuka cun kanmah CDF paoh a simi cu tikhan si zong i cawk hau lo tein khan CDF nih a ranmi sizung sekhan i si tete kha a lakka tein kan ding, kan i thlop. Cu lawng si lo hriam hliamhma kan tuar a tuarmi kan ṭal le si lila zong tikhan ṭha tein an i thlopbul kha zong hi nanmah mipi vialte i nan kan thlopbulmi a si, thazaang nan kan pekmi a si mi kha kan philh hrimhrim lo. Ti le rawl ei ding kong ṭha te ah ti le rawl ei ding kong ah zeitik hmanh ah chambau in nan kan chia lo nihin ni tiang kan i lawm tuk timi te khi a hmasat ah van chim ka duh. I kan dirhmun kan chim a si ahcun kei hna cu ralkap kan ralkap cheukhat a thimi ka ti la cu ti ralhrang nih an thahmi hna sin i nu le pa sinak hin kal in khin data tete khi ka va la i hmun pakhat ka va kalnak nu le pa sin i ka va kalnak ah interview bantuk hin kan vai tuah i cu tikah nu le pa nih an hei ka chim an kan chimh chimmi te khi van chim ka duh i An fale khi ralkap i CDF i a kalmi fale hi nunnak a pemi hna kan ṭale vialte hi innchungkhar khar ah bochan hleimi an si hrimhrim. Tikah kan ralkap pakhat i a nu nih a ka chimhmi cu hi ka fa CDF a kal ah hin kan innchungkhar khar kan har ngaingai ti eidin tirawl hmanh hi kan nei lo ti a ruang cu amah nih a kan cawm mi kan si. Kannih cu tar kan si cang i rian kan ṭuan kho lo. Amah nih lo a tuah i a kan zohkhenhmi, amah nih a chuahpimi te tirawl eimi kan si. I amah nih hin ai timhmi cu nikhat khat ah hin cun rian ṭha hi nakin tam deuh ka ṭuan lai le rian ṭuan zong nan hau ti lai lo a kan ti sihmanhsehlaw tuah cu a nunnak hitin a kan liam tak ti khi a kan chimh. Cu lawng si loin an i cenat lomi khi tampi a um i kan December thla lio i Thantlang i minung pathum kan ralkap ralhrang nih an rak thah hna mi i pakhat sin i ka va kal tikah a nu kha ka va hal zeitindah atu ah hin kan ram hi ṭha ṭhan sehlaw Thantlang hna hi luh awk ṭha ṭhan sehlaw zeitikhin dah zeidah na tuah hmasa cem hnga tiah khin ka hal i a ka chimhmi cu atu bak ah hin Thantlang hi luh awk ṭha sehlaw Thantlang ah luh a ngah cang ti hi si sehlaw zanlai ah zanlai a si zong ah hin zultu ka neih lo zong ah hin ka tho hnga i Thantlang khua chungah kal hin ka fa lu ka kawl la ti bak kha rak ka chimh. Khi nu le pa nih khin tam tuk kan tuarmi pawl khi an tuarmi khi ka hmuh tikah khin ralkap pakhat i nu le pa si hmanh khi a har tukmi dirhmun ah a dirmi kan si. Sihmanhsehlaw nu le pa zong thazaang an kan pek peng. Mah te ka hmuh tikah khin kan tha a der bak lo ti te khi van chim ka duh. I atu kan nih CDF kan si tikah fallen kan tuah fallen kan tuah ah hin kan alan kan kan thantar hmai upatnak kan pek tikah zeitik hmanh ah hin kan thinlung khi a ṭhawng i a caan ahcun kan nu hna kan si si ahcun kan thinlung a der tuk, kan ṭihmi a tam tuk, kan chambaumi a tam tuk tikah khin zei ka ti la lungdongh bantuk in khin mu i dinh duhnak bantuk caan tiang hna khi kan neih caan a um ko, kan ruah caan a um ko. Sihmanhsehlaw kan thantar hmai kan dir i thantar upatnak kan pek tik, CDF i kan motto kan chim tik, kan hawile a thimi hna upatnak kan pek hna khin kan thinlung a fak deuh, a ṭhawng deuh. A caan ahcun hriamnam i tlaih bak i meithal hna i tlaih i khuachung i ral ralhrang pawl va doh duhnak thinlung tiang hna khi kan thinlung ah khan a chuak ve. Khi tiang in khin kan feeling khi a um. Kan tuah khawhmi ngaingai hi cu a um hrimhrim lo, asinain khi kan thantar hmai i kan dirmi hmanh ah hin tam tuk kan thinlung khi a ṭhawng, a kan ṭhawnter i luat Thantlang atu hin Thantlang luatnak, Thantlang lak nan duh maw, Thantlang ah luh nan duh maw kan ti kan kan ti u law kan zapi tein kan duh dih. Tar a simi zong nih kan duh dih, no a simi zong nih kan duh dih. Thantlang a hmu bal lomi zong nih Thantlang luh cu kan duh dih ko la. Sihmanhsehlaw thazaang kan i peknak ah khin tlawmpal kan chambau deuh ko rua ti khin ka ruah. I nihin ni tiang kan kar hlannak ah khuatelei tete ah a harnak poah ah khan kan um kal, mipi caah rian kan ṭuan tikah hin CDF thazaang peknak kha a der deuh ko lo hlah maw ti khi ka lungthin ah a um ngai. I atu hrawnghrang hna hi cu tlawmpal kan i ning deuh cang. Tuan deuh kan Thantlang kan rak chuah ka hrawnghrang CDF kan dirh ka i rianṭuan hrimhrim hna cu a har ngaingai. I pakhat te van pial ta ning law kei hna cu biaknak ah rianṭuanmi ka rak si i biaknak inn khual kan rak tlawn lio i an rak kan conglawmh ning le an rak kan zohkhenh ning le CDF kan van si hnu i khual kan tlawn i kan tonmi cu a har ngaingai khi a si. I cu lakah cun khua kan rak sa natein atu hna hi cu tampi kan i ning. Sihmanhsehlaw hi nakin thazaang pek kan duh deuh rih. Kan khi kan tonmi harnak vialte khi kan nih nih cun nu le pa sin kan kal ah khin kan thaw kan i chuah bantuk khi a si. Sihmanhsehlaw khuachung te pawl hna kan va luh tik CDF nih bianabia ah cycle ṭhami zong kan nei lo, kan cycle ekzawl hna a rawk hei ti bantuk i CDF pa hna nih cycle ai mawng i a kal i a thawn thang deuh ah khin CDF pawl hi cu ti bantuk khin CDF thangchiat duhnak te pawl hna khi a um. Khi caan ah khin kan hnak a fak. A ruang cu cycle ṭha ṭha chit kan duh ve ko. Hawi bantuk in khin zalong tein nuam tein um kan duh ve ko. Sihmanhsehlaw khi bantuk kan nunnak nih kan sining nih kan dirhmun nih a pek ve lomi caan ah khan nu le pa tampi nih a ruah zia rak kan thiampiak ding zong khi ka duh ngaingai. I tampi nih thazaang an kan pek, tampi nih thla an kan campiak, nihin ni tiang thlacam piaknak le thazaang peknak lawng tein zohkhenh chom lawng te a nungmi kan sinak tam in thazaang pek kho ding zong khin sawm kan duh chihmi hna khi a si fawn. I Culawng silo nu le pa cungah khin lunglawmhnak chim ka duh rih. A pakhatnak hi cu lunglawmhnak lawng tein kal ka duh ko. A ruang cu nihin ni tiang hi ti kan dir khawhnak zong hi kan nu le kan pa nih thazaang an kan peknak ruangah a si. I thazaang kan pe hna hlah sehlaw nihin ni tiang ah hin hi dirhmun zong kan phan kho hnga lo. Cheukhat kan hawile tampi cu kan kan dothlennak kan kalnak caan a sauh ve cang tikah innchungkhar khar tampi harnak kan ton tikah kan hawile cheukhat hna cu hmun dang ka dang ah pawcawm kawlhawlnak ruangah maw a kan umkal tak mi tampi an um ko. Sihmanhsehlaw nihin tiangah a nu le pa nih hi rian kan ṭuannak ah innchungkhar khar zeihmanh kan chuahpi lo, zei bantuk ṭhatnak hmanh kan pe kho hna lo. Nu le pa zohkhenh chim ti loin nu le pa nih zohkhenh chom dirhmun ah kan dir. I kan nu le kan pa a harsa tukmi nih an kan zohkhenhmi kan si ko natein kan cungah biahmai chiatnak le phunzainak hi rian kan ṭuannak ruangah phunzainak pakhat hmanh pe loin thazaang an kan pek, an kan dirkamhnak ruangah nihin tiang kan kal khawhnak kha a si ve caah khan a nu le pa cung hrimhrim ah khin kan i lawm tuk ti khi ka hin van chim ka duh. I mipi cungah mipi nih zeitik paoh ah rawl ulh in thla kan campiakmi nu le pa tampi an um. Kan pastor, kan rianṭuantu vialte hna nih thla nan kan campiak, kan miphunpi thla nan kan campiaknak a lakka a si hrimhrim lo. Nihin ni tiang Thantlang dothlennak kan tuahnak ah mithmuh kuttongh in Pathian sin thla kan cammi hi a tak in a lang ko. I atu ah kan theih lengmangmi vanlawng in voi tampi bom a kan thlak i a kan fuh, a kan panh ko nain kan kham khawh lomi kuan le zen vialte Pathian nih a kan khampiak thotho. Hihi hi thla kan camnak, a nung Pathian sin i thla kan camnak a lakka a si lonak te khi a si. I caah cun kan nih Thantlang cu mah hriamnam ai bochanmi kan si lo, kanmah kan fimnak ai bochanmi kan si lo, Pathian bochan bu tein nihin ni tiang ral a domi kan si timi te kha van chim ka duh. Kan thazaang a hrampi a pakhatnak cu Pathian a si ko. A pahnihnak cu mipi vialte nan zapi te kha nan si dih timi te kha hika hin van chim ka duh. Cucaah cun a rawk dih cangmi a tlau dih cangmi kan thangtlang lak ṭhannak ding caah hin kan thi dai kan thi a dai sual la maw ti khi phan a um ngai. Kan thi daihter hna hlah usih. Atu ah kan kal thluahmah, teinak zong Pathian nih a kan pek thluahmah, himnak zong kan hmu thluahmah, kan phak ngam lomi kan atu cheukhat kan ṭale hna nih an phak ngam an rak kal ngam lonak hmun vialte Pathian thawng in tunai ah zahnak kan chairman nih a chim kha kan lan sungpi tiang hna zalong tein a va phanh khawh cu mu i teinak hi kan neih thluahmah cang hi ah hin maw kan thazaang der sual hna lai uci timi te khi kan thi hna daihter sual bak hna hlah usih timi te khi van in sawm chih hna ka duhmi mi a si. I hi tikah hi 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 dothlennak kan tuah lio ah hin pakhat te kan i ralrin a herh ko rua tiah ka ruah ngaimi pakhat cu khi kan thil theihmi le kan thil hmuhmi khi rang tuk in phozar hi kan i ralrin thiam khi a hau ngai ve rua tiah ka ruah i nihin ni tiang ah tilim operation kan thoknak in nihin ni tiang kan cawlcanghnak ah khin tampi kan theihmi a um kan hmuhmi um ko na tein tampi mipi nih cun an thei rih lo. A ruang cu theih awk a ṭha rih lo, hi hi ai lim rih lo, hi phozar awk a tlak a ṭha rih lo. Hi kan phozar ruah minung tampi harnak an tong khawhmi a si timi ruahnak he khin ho paoh nih i sum cio a si. Le hi thawng in hin tampi raldohnak ah khin mu a biapimi a si. Atu ah kan theih hngalhmi khi rang tuk in kan langhternak nih khin kan ram tam deuh kan hrawh, mipi tam deuh harnak kan tong, kan ralkap tam deuh harnak an tong ko. Cucaah cun kan theihmi bia siseh, kan theihmi zeizong vialte kha a bik in nawl kan duhmi hna cu media pawl an si zongah um nan si zongah khi kan mipi himnak caah kan ram dothlennak caah kan i sum khawh deuhnak hi hi phozar awk tlak ko, hi hi phozar awk ai tlak rih lo timi fimkhur tein rian zong nan rak kan ṭuanpiak chihnak lai ding zong hi kan in sawm hna. I khi a caan ah khin cun a herh lomi tiang nan van kan phozar tikah khin a herh lomi tiang a van langh tikah kan van hmuh tikah tlawmpal ah kan cuka hmun ah cu bantuk harnak a tong ti bantuk kan theih tikah khin purhdah lo le purhdah lo hna khi kan in purhdah hna nan cung hna khin kan thin hna hang kan ngeih hna khi a chia le mah bantuk si loin khin kan rianṭuannak cio hi i upat thiam hna usih law kan rianṭuan ning cio khin fimkhur tein khin rian zong ṭuan hna usih timi te khi sawm kan duh hna. I thazaang kan i pek tikah hin a biapi ngaimi cu Laimi cu thazaang thazaang ai pe ngaimi zong kan si, ai dirkamh ngaimi kan si, kan thazaang kan i pekmi ning te khin a cawlcang ngaimi zong hi kan si tiin ka ruah. Le hin nihin ni tiang kan kar hlannak zong cu thazaang peknak in a si. Tikah atu ah hin CDF le CNA in kan um i thazaang nan kan pek tikah khi thleidannak um lo tein thazaang pek zong khi rak kan thiam chih ti khi nawl kan duh hna. I nunnak nunnak thap in ram caah rian a ṭuan veve kan si i kan tonmi harnak le kan i timhmi khi ai khat i khi tikah thazaang kan i pek tikah maw thleidan tuk in thazaang nan kan pek lo ding khi a biapi ngai i CDF pa nih CNA pa nih pakhat khat CNA cu an si ko la hmete hei ti bantuk CDF cu an si ko la hmete ti bantuk phun i kan chiatnak kawl cia bantuk phun i pakhat le pakhat i hnai bantuk in thazaang pi lo te khin tluk ruang tein thazaang rak kan pek ding zong khin kan sawm chih hna. I Thantlang Thantlang caah hin cun Thantlang hi kan biapi tuk ti khi kan i ruah chih pengmi a si. I Thantlang ca Thantlang kan lak khawh ah hin cun Laitlang Lairam pumpi kan Kawlram ti khi kan nih nih kan i kan i kan i hmaithlak peng ve i nihin ni tiang Thantlang dothlennak caah chawva he thazaang he nan kan pekmi cungah khan kan i lawm tuk i Line chungah khin kan hmuh ngaingai mi khi cu Thantlang Thantlang CDF Thantlang i a ummi hei ti bantuk le Thantlang peng ca i khi tadi i peknak hei ti bantuk khi a um ngai i kan nih nih kan i ruah ve mi cu nihin ni tiang hi kanmah bochan in kar a hlangmi kan si hrimhrim lo ti khi kan i tlaih pengmi a si. Kan ṭa le zong nih an i tlaih pengmi a si. I hi kan tuahmi hi sualnak pakhat a si sualnak a si ahhin cun Pathian nih nihin ni tiang a kan dirpi la lo ti zong khi kei cu ka hei ruah ngai i lak a haumi a si. Laimi cu thi ai fah sakmi kan si. Thantlang ah inn ṭha inn ṭha lo ṭha tampi kan hmuh. I thilruak fimnak ca inn le lo kan rent. Asinain nihin ni ahcun kan hmuh khawh ti lomi inn le lo, kan hmuh khawh ti lomi minung hmun le hma ah khua a sami lawngte kan si tikah cu Thantlang lak ṭhannak ding caah cun hi ti i kan cawlcangh ne ko lo ahcun zeitindah kan cawlcangh la? I rampi thlennak caah mipi caah i rian kan ṭuan tikah hin mipi sinin thangṭhatnak tampi hmuh hi kan i tim theng lem lo. Sinatein kannih nih kan i timhmi cu dinfelnak tein mipi caah rianṭuan khi kan i timh pengmi a si. Nihin ni tiang rian kan ṭuannak ah minung tampi nih lunghrinhmi zong hi kan um. Lung an kan hrinh CDF nih cu bantuk cu bantuk hei ti bantuk in khin lung i hrinhnak ti bantuk khi a um kho ngai. Sihmanhsehlaw kannih nih cun kha pawl kha thachiatnak ah kan i hman lo. Kan i timhmi cu dingfel tein rianṭuan, nan pekmi phaisa hi dingfel tein a kalnak hmun te ah kalter khi kan i timhmi khi a si peng ti khi rak kan theihpiak chih u ti zong hi ka duh. Cucaah cun thazaang nan kan pek tikah i uaiphannak le i zumh lonak si lo tein khin pakhat cio kan i pumpeknak te tu khi kan theihthiam piak u ti khi sawm kan duh hna. Uknak ṭhalo, hrokhrol le lih in rian a ṭuanmi pawl nih an tuahmi dohtu dingah ai pumpemi nih cun cu a ṭha lomi cu kan i cawn ding khi cu kan rian a si lo ti khi fiang bu tein ai pumpemi kan si ko timi te kha mu van chim ka duhmi a si. Le nihin ni ah CDF rianṭuannak ah thazaang pek zong a thiam ve rih lomi sual a kan kawlmi nan um rih zong a si ah kha kannih nih cun kan in ruah thiam tuk hna. A ruang cu cuti i kan dam lo ruangah cun dawhawh tu bantuk in kan ram hna hi a rawh cu. Cu bantuk i kan dam khawhnak ding caah cun kan nih hi pumpemi kan si. Hi thazaang ning kan pek thiam lo a si zongah ni khat khat caan khat khat ahcun kan thisen man in dothlennak kan tuahmi kan ṭa le minung tampi nih an nunnak an liam a liam in an pekmi an thisen le kan ṭa le minung tampi nih kut ke tlamtling lo in dothlennak an tuahmi a man hi ni khat khat ahcun kan hmuh caan a um te la. I hi ni khat khat ah hi harnak he hi lungfahnak he hi mitthli he kan tuahmi kan phahmi kan pahmi lam ah hin teinak he cu lam cu na zawh ve te ko la timi te khi mu cu lam na zawh te tikah cun cu kan man zong cu na hmuh te chih ko la timi te khi van in chimter van in theihter chih hna zong kan duh hna. I kannih cu nihin ni tiang Pathian bochan buin rian kan ṭuan. Pathian ṭihzah buin Pathian i bochan buin kan i hmaithlakmi cu Pathian khi a si ko. Kan thantar hrimhrim ah a ummi cu CDF Thantlang caah mipi caah CDF Thantlang teinak petu Pathian kan hriam ṭha ti hi kannih nih kan i tlaihmi a si. Pathian bochan buin kar kan hlannak thawngin nihin ni tiang Pathian nih himnak a kan pek. I rianṭuantu vialte, thazaang petu vialte dihlak hi upatnak kan in pek hna. Atu ah chim awk a ṭha lomi thil tampi a um rih, sihmanhsehlaw teinak kan hmuh te tikah cun cu vialte cu kan langhter thotho te ko la timi te zong khi van chim ka duh. I nu nih hin tampi rian kan ṭuan kho ve ko timi te khi mu. I a caan ah cun hi headquarter hna kan um hi bantuk rian kan ṭuan ah khin zeidah nu nih cun nan va tuah a hau lo tukmi nan chungkhar sinah rak um ko u hna zong hnahnok zong nan si ti bantuk khin a kan phanmi tampi an um. Kan chungkhar lak sin ko ah khin kan ton khi bantuk khi mu an thin kan phan zong khi a si kho i an kan dawt ruang zong ah khan a si ko. Sihmanhsehlaw nu nih hin kan tuah khawhmi tampi a um ve. Atu tilim operation hrimhrim hna hin cun hika i ummi kan ṭa le pawl hna cu tuchun ah khual an tlawng. Cuka cun cu bantuk va tuah hau an ti an kal zan ah an rak tlung a thaizing an i peh colh. Cu tluk in cun an re thei. Cu lio ah nu nih rawl hna kan rak chumh ve ko lo ah cu kan chumh ciami te hna an thabat an rak tlun i rawl an ei an dinmi hmanh khi kan tuah khawhmi a si ko. Khi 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 midang caah cun thil fate a lo na tein kannih caah cun thil nganpi a si ve. Cu lawng si lo nu nih rian kan ṭuan khawhmi tampi a um. Kan hnulei Thantlang kan chuahka hrawnghrang hna kha cu CDF kha phaisa hiti lawng i ramdang i kuatmi lawng cun si kho lo tim fan kan kawl. Khua tlang kip ah kan kal i datsi hna kan zuar. Keimah pumpak hna hi datsi zuartu ka si. I atu tiang khi kanih zong a chuah pah ngaimi cu kei kha ka ṭawan chiahnak datsi zuar fan kan kawlnak lei kha hmun dangpi a si tikah i theihternak kha kan hei tuah. Kei hi CDF Thantlang ka si, cuka cun CDF caah datsi ka hong zuar le te pawl hna khi ka hei ti i a voi hnihnak ah khan phone kha ka hei chawnh hna. Nan khua ah datsi kan van chiah la le cuticun kan si la ti kan van ti te nang kha hodah na si kha an ka ti i Ṭel ṭha chin ka si ka ti te datsi sumdawng nu kha maw ti khin a hei kan ti i ka hei chim duhmi cu an kan theih dan tete zong kha ai dang i rian kan ṭuan tikah khi a kan kip lo khi nu nih khin kan tuah khawhmi tete thil fa tete kan si ko na tein kan chuahpimi khi a um ve ko. Cun kan thinlung a ṭhawng, kan ṭale hna an zawtfah caan i si tete kan va pekmi hna hei ti bantuk maw khi bantuk tete kan tuahmi zong khi kan nih caah cun midang hmuhnak khan a fami te lo ko na tein kan nih nih kan i timhmi ahcun hi kan tuahmi te hi dothlennak ta a ṭhahnemmi a si ko ti bantuk khi mu tampi khi kan hei i timh ve ruang khin kan ummi a si. Kan tha a chia hrimhrim lo. Tampi kan tuah khawhmi a um ve ko. Raltuk zong ah nu tampi ai thawhmi an um ve ko timi te khi hong kan theihpiak ve chih ti zong khi van chim chih ka duhmi si. E a hnu hnu ah khan tampi pi khi kan hei chim chih ko hna la le voikhatnak cu cu vial cun ka bia ka donghter. Lunglawmhnak lawng te khi a si ko. Nihin ni tiang thazaang peknak cawlcanghnak vialte zapi te miphun vialte harnak a tuarmi vialte pechantu vialte i thazaang peknak le thlacamnak kha Pathian nih a kan ngaihpiak ruangah nihin ni tiang kar kan hlanmi a si ko timi te kha van chim buin ka bia ka donghter. Kai lawm. Siamah chinchin kan i lawm kho taktak se vai ngakchiat lio bia i van i hlan ahcun ngakchiat lio i mi thlazat lan zoh i ṭih ngang bu i zoh phun khin na van chim deuhdeuh le ka hnar ruh no kha a ka ṭam thluahmah natin a ngaih kha ka huam chin lengmang. Le si a bia kha van char ahcun a kan zohtu ramleng ah ramthumnak ah khuasami hna nih van ngaih awkah ka uar ngaimi bia pakhat cu nan thawh lo, nan kan bawmh lo, nan kan ṭanh lo zongah kan kan doh ṭhiamṭhiam ko la. Nan hong tlun tik tu ah kan dohmi lam tu hong lam ve te ti khi si ko fawinak cun. Le kha nu hmanh nih kha tluk in tu kan ram dothlennak ah zeitluk in dah an ṭan le an i pek le timi kha zapi nih nan van ngaih bang khan kan van i fiang ngai la tiah ka ruah. Cu bangin kawi hram chimmi zongah Thantlang Thantlang ah a dirmi ralkap cu zeitindah thlankhur chungah kan thlak hna la ti kha si. Le part 2 ah khan zeitindah thlankhur chungah kan thlak khawh hna la ti zong kha a van kan pehpiak te lai i cun comment zong kha kan van rel ko. Zeitindah Thantlang ralkap a tizammi khoika dah zeitin an kawl hawl hna ma khoika an tlik ti bantuk te comment zong kan van hmuh ko le leh khawh zong kan van in zuam hna lai. Si ahcun hika lei hin atu lio kan dothlennak ah kan hram taktak ah kan ruah vemi kan tangka cazin financial update kan van tuah lai i ka hin Kawi Peng nih caan a van kan hman piak lai i amah nih a ṭha a rem a ti ning tiangin financial update kha van kan tuah piak lai. Siseh, Kawi lunglawmhnak tampi ka nei. Tuzing cu kan biachim ngaih a van nuam i kan bia bia ṭha ṭha nan rak kan ruah i hika ah siama chinchin siseh hika ah Kawi Hram a social media min ah lengkawi te siseh bia ṭha ṭha nan rak kan chimh i nan bia ngaih i nuam. Hika zongah bia ngaih lawng si loin chawva an tampi a rak rawn cuahmah mi mipi hna kan rak nan hmuh hna i nan cungah lunglawmhnak hi chim cawk lo kan nei ko. Hi bantuk i kan rak ṭhut tik i a sawsawh i rak ṭhut hi a ṭhutu ca le rianṭuantu ca zongah khua caan ahcun tha hi a van chia deng tawn nain tuchun tuni caan ahcun cucu a ṭhut lawng cu na kan siang lo i hehchet tiah chawva in nan rak kan dirkamhmi cungah hin upatnak upat nan um hrimhrim. Hi bantukin tuten cawlcanghnak ah tilim operation ah zeitluk in dah ṭan a lak ti kha Vaurawng tlang in tampi an au cang. Hika chung in rianṭuantu hna nih ramkip ah tlang kan au cio i hehchet chim cio a si i cu chimnak cu ngai kho loin a rak thotu hna a vuikhatnak lawng si ti lo tlang au chia te a rak na peh peng i din lo tein a rak kan pe ṭhantu mipi vialte hna upatnak kan pek hna. Pehzulh in rak kan ṭanpi rih ko u ti zong kha tlawmpal tein update ka pek hlan ah van sawm ta zong ka duh i cu ve rualrual zong in tuni tiang i a ṭhut hmun ai ṭhial ve lomi a ṭhutnak hmun a ṭhu ko i aa hngilh ko rihmi hna zeitik dah nan thawh te la ti zong cu nan thawh lai kan hngah hlang ko hna. Kan lung a dong lo, kan rak au ko rih lai. Ni ni khat ahcun na rak tho ve te lai ti cu kan i ruahchan ko i Thantlang na dawt, Thantlang peng minung a si ve ko ṭung. Thantlang in a chuakmi Thantlang peng vawlei in a ṭhang ve mi si ve ko ṭung ahcun hi tluk in tilim operation kan fanau le hna nih nunnak an pek i hi tluk chun it lo zan it lo in an cawlcangh cuahmah lio ah hi ti na ṭhut sawh ko mi cu timhlamhnak tampi na rak nei zong a si lai ti kha kan i ruahchan caah cucu kan i ruahchannak zong cu a lian ko i lungdong lo tein hmai kan nawr ko hna lai, thazaang tampi rak kan pe ko u ti kha tlawmpal tein van update ka pek hlan ah van chim ta ka duhmi si. Si ahcun update kha caan sau ka rauh lai caah rianrang tein ka rak rel lai. Hika ah Australia lei in hika ah Australia Melbourne lei update ka rak chim lai. A pakhatnak ah Ramlin Sang dollar 200, Hramlian Ramlian Hmung dollar 200, Sangling 200, Thomas Lalbik 200, Ngun Chawn 500, Thla Lian Bawi 300. Cucun New Zealand lei in atu tilim operation ca a rak pemi Nelson Nelson in Rumra Ben nih Nelson Rumra Ben nih dollar 300, Pu Ramkulh Thang Hriphi dol 50 a umnak Thantlang, Pu Tluang Lin Khuafo 50. Cucun USA lei ka rak USA lei ka van rel lai. Van Khuathang 1000, Lian Chum 100, Chen Hnin Thau, a Chen Hnin Thui 300, Duh Tling 100, Lian Kulh Ceu 100, Thang Ci 200, Lal Hmun Sang 100, Kip Vung Thang 200, Van Biak Lian 100, Benjamin Lian family 200, Ngun Ceu Cung 500, Zahup Khup Lian 100, Biak Lian Thawng Pate 500, Chumling Mimi 200, Stelin Cung 100, Nawl Cung Cinzah 200, Siang Hu 100, Lalram Thang 200, Lian Awi Thang 200, Thawng Thang 100, Ngun Kep 50, Mai Hlawn Cer Zi 100, Nu Sui Men Tial 100, 100 ten. Zion Chin Baptist Church 5000, Cung Thawng Vomkua 50, Cung Mang Lulpilung 40, Ngun Mang Tikir 50, Chun Chun Tikir 50, Lunghlei Bik Vomkua 50, Penghlei Vomkua Fanghra, Penghlei Thang Tikir 50, Nawlkung Tikir 100, Uklian Zephai 50, Lallian Thang Belher 30, Chen Lian Belher 30, Chen Uk 100, Mang Lian Firti Fangkul, Ca Hmung Zephai 50, Bawi Ceu Rualbu 40, Thla Uk Tikir 50, Vaimang Dauchim Fangkul, Sangcung Uk Tlangkhua 40, Thawng Lian Aive 30, Ceumang Dauchim 30, Vanbawi Tikir 30, Funglian Tikir 80, Van Khuathang 200, Val Uk Cung Ṭacen 300, Van Cin Mang 200, Mang Bawi Thawng 300, Ni Cung Lian 200, Siang Lian Hmung 100, Run Lian Thang 200, Thawng Uk Sang 200, Ceu Cung 100, Ngun Mawi Chin 100, Kep Tling 100, Zaherh Chin Zaherh Cin 100, Rual Hlei Rual Hleih 100, Ram Uk Lian 100, John Bawi Lian 100, Van Uk Cung 100, Van Khua Thang 200, Thawng Ṭha Cung 200, Bawi Iang 300, Khua Lian Iap 200, Thawng Tin Hmung 100, Lian Cin Mang 200, Van Lian Hmung 200, Benjamin Van Ceu 200, Mang Thang Cung 200, Cung Bawi Thawng 200, Springfield Chin Community Chat in dollar 5000. Cucun atu ah a van rawn cuahmah mi drone caah Mualkai khua in 1000, operation caah Ngunkhar 100, CDF ca Thlualam 600, Cun a tanglei ah hika ah palik sakhan laklawmnak caah Pu Van Kil Lian dollar 200, Tilim operation caah Thawng Si Lian 100, Val Thla Hlei 200, Pu Mang Lin 100, Pu Hrang Kap 100, Sang Tial 100, Joel Van Thau 500, Duh Lian Thang Ruabuk 100, Ngun Tawng Ngun Thawng 100, Hu Lian 100, Bawi Cuai 100, Van Khua Thang 200. Oh, sorry, hika ah ka van remh ṭhan ta lai. A cung i Van Khua Thang 200 kan timi kha a ka rak chim palh sual i sorry si rak ka ngaithiam rak ka ngaithiam u law. hika Van Khua Thang kha 200 si loin 2000 a si lai ti te kha a donghnak ah ka van remh ta. Hika ah a hnu lei in bek ah bat rak kan tuah pengtu hika ah mipi nih kan hmu lo in GTRO kan thezara zong hi bantuk in online chung mui lang lo in a hnu lei bek up tlamtling te rak kan tuahtu GTRO kan thezara cung zong ah lunglawmnak tampi kan nei ti kha van chim ta ka duh i hika ah a rak ṭhumi vialte hna atu bantukin tilim operation caah thazaang a rak chuahtu kutsaptu mipi caah lunglawmhnak zapei thang taktak kan rak beng hna lai. Pechantu mipi nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Bawipa Pathian tu nih thluachuah an pe hna seh law hmailei caan ah ram le miphun caah dirkamhtu an siter zungzal ko hna seh ti zong kha van pe ta ka duh i cucun hika ah chairman sinah caan ka van pek hlan te ah a tang ah a van i chep ṭhan mi hika lei ah Van Lian Hmung zan hi si loin Van Lian Hmung kha 2000 ti si ṭhan lai ti kha hika ah van update ta ka van duhmi si kha tampi lunglawmhnak ka nei si ahcun a hnu ah update ummi tete hika lei ah van chim ṭhan le van rel ṭhan kan rak zuam te lai i chairman kut ah caan ka rak pek ṭhan lai biachimtu kan nan hnawh deuh caah khan biachim leitu caan kan rak pek ko lai tampi ka lawm. Si kan i lawm tuk pechantu cu hlan zongah CDF Thantlang a cawm i a zohkhenhtu mipi thazaang a kan petu kan Thantlang peng ah khua a sami mipi nan cungah kan i lawm. A petu Bawipa nih thluachuah in pe hna seh law pek khawh chinnak thluachuah zong in pe ko hna seh ti kha ka van chap duh ta i Number in siseh, cafang in siseh, kan palh sual ai kun mipi zong nih a ruah zia kan thiam hram u. Kan caan kan van i hnawh deuh caan zong ah si. Cun pakhat le pakhat van i pehtlaih a bu rianṭuannak ahcun i palhnak kha um ṭheo tawn caah a thotu lila zong siseh, mipi a ngaitu zong nih van kan ruat thiam hram u ti te kha ka van chim duh ta i si. Cuti si ahcun hika hin GTRO kan GS caan kan van pek cikha van caan kan van pek lai i amah nih siaherh bia siseh hika zawn cu a herh ko a timi zeimaw caan a um ahcun caan a van hman lai i cu hnu ahcun hikan kawi hram siseh siamah chinchin siseh biachimnak zong kha kan van peh thluahmah lai cun a thotu zong nih a van tho thluahmah u update kan van tuah thluahmah la cun comment zong van kan pe u law share zong van kan bawm ko u ti te kha ka van in sawm ṭhan hna ka hin kan GS biachim ding in ka van in sawm. Law kai lawm tuk tawi deuh tein chim khawh kai zuam lai i kai ka president uh, Pu Biak Hnin Sang nih tling tein a chim ko cang caah khan siseh tu ah tangka uh, van thawhmi vialte kan i lawm tuk timi kha pakhatnak chim ka duh. Cun van update ta ko la Canada khan update ding pathum tein ka kuat i Pu Phunkam Tlangrua dollar 500, Biak Hlei Thang dollar 100, uh, Duh Tin Tial dollar 100 khate kha tilim operation caah uh, an van kut an van sap ve mi si. Siseh uh, kawi hram i hmanthlak a van tar mi ah khan ka zoh i pakhat kha uh, lansung khan ka zoh i kan nih kan inn zong kha um ti lo a hmunpi lawng kha ka hmuh ve kha kha oi khatnak ka hmuh si kan inn hi inn ka hmu manh lo a hmun a lawng mi a kang cia mi pi ka hmuh i uh, ka thinlung zong phundang pi a si. Si tutan dothlennak ah CDF Thantlang he kan dirkamh ding a si maw timi he uh, kei zong kai hal tawn. CDF Thantlang cu Thantlang nih a hrinmi CDF a si caah Thantlang le Thantlang peng vialte nih kan rian a si ko timi khi van chim ka duh. Cuti sia dothlennak ah kanmah media zong ah kan i el tawnmi a hothla kan pek lai, hothlai kan bawmh lai ti zong hin kan i el tawn. Kannih GTRO le CDF Thantlang nih kan kalpi peng bantukin CNA he kan bawmh bak ding si, kan cahter bak ding si. Khua kan tonnak ah siseh, mibu kan tonnak zong ah siseh, kan timi cu kan pa le CNA an ṭhawn dingmi hi cu nangmah le keimah kan rian bak a si. Amah belte CDF Thantlang cu Thantlang in a chuakmi CDF a si tikah nangmah le keimah nih kan dirpi lo ahcun hohmanh nih dirpitu ngaingai an um lai lo caah a cuai thlai zia kan thiampi in kan dirpi bak hau timi kha van nolh ka duh. Cucun hi kan ti tikah kanmah lawng he kan i zoh maw ti tikah si lo ramleng lei i a dangdang fundraising group he zong pehtlaihnak ṭha te kan nei. a dangdang he zong ton biaruahnak kan nei. Pehtlaihnak ṭha te kan nei timi kha van chim ka duh. Cun tuten tilim operation ah ni 29 December kan kal hnu in atu ah kan farnu nih a chim bangin kan video neihmi le kan hmanthlak neihmi vialte hi ramchung ramleng mipi nih hmu dih ve uh ti hi kan duh tuk kan duh tuk lawmmam khi si. Amah belte media kan kaitermi nih khin zeidah kan caah ṭhatnak a um, a um lo timi khi cuaithlai kan thiam ngai hau. Ka hin online a si ko bu ah mipi nih thei ko u law ramleng lei media kaimi ruangah kan nunnak a dih dengmangmi pahnih ka chim lai. Thil pakhat a cang i Thantlang ah CB Bank ah zo thil pakhat a cang i minute pai nazi pai ah hmanthlak bak kan i post i jet bak nih kan umnak kam bak a kan ṭhuat colh kha a kan kheng deuh lo kha mu. Pahnihnak Thantlang sakhan bak an lut le an lak le an lak i nazi pai hmanh a tlin hlan ah media kan post hoi cu. Kha lio khan jet ra seh law kan kap seh law kanmah CNA le CDF kan ralkap vialte daw an thi dih lai kha. Cu ruangah cun zei kan ti hnga media khi kan i ralrin taktak a hau. Keimah nih thawng ka thanh hmasa ti khi maw kan vai uar tuk ka thei lo. Tangka kan hmuhnak si lo kan ti dih fawn media nih le a si le thawng thanh zok le kan duh fawn. Cu ruangah kanmah thihnak ding si. Kan thih hnu i aw Rose pangpar hna kan thlan cung chiah cu zei san hmanh a tlai lo cu. Cu ruangah i sum caan ahcun i sum ve rih ko hna usih. Tutan ni 40 le 5 chung operation vialte hi nikhat khat a rem tikah cun kan thil tuahmi vialte online ah kan rak in phozar piak dih ko hna lai nan hmuh dih te ko lai. Mah cun meithal kong zong ah siseh ya annih nih cucu an ti kannih nih teh zeitin thlen nan tuah timi hi phunphun biahalnak a um ko lai. Kan theih dingmi cu CNA cu CDF Thantlang i kan nu le kan pa bantuk bak an si. GTRO na kan theih ding ve mi cu ramleng ah Chinland Club khi GTRO i kan nu le kan pa bantuk an si ve. Kannih cu hi ramdang phu dang zong hi nikhat khat ah bawmh kan duh tuk hna. GTRO i tangka hi za za a dih hi kam khat lei khua kan ruat tuk ve ko. Hmun dang ka dang bawmh khi kan mitthlam ah cuang ve ko. Thantlang hi kum hnih bak kan chuah tak cang. Kan far le ca hin uniform nan angki leng te cawknak te ti zong fangkhat hmanh kan kua kho bal hna lo. Kan far le hmanh maw? A zohchian van chim ahcun an thil thlennak pakhat na zong budget ah kan kua bal hna lo. Kan ralkap hi kum hnih chungah oi hnih bak lo uniform kan cawk piak khawh hna. Uniform a cawk piak kho lomi hi Thantlang CDF lawng dawh kan rak si hlan hna ahcun cu tluk tiang dawh an har. Har taktak ka si. Amah belte lungdong lo tein an um peng. Minung hi zah nih nunnak an liam. Tilim operation ruangah hin 2021 zongah hi operation tlamtlinnak zong nunnak a pemi kan rak um cang. Cu ruangah tuten dothlennak ah hin cun tilim operation ah hin cun Thantlang le Thantlang peng vialte a hlei nangmah le keimah kan kut kan samh bak hau. Cun a kan ngaitu Hakha siseh Chin miphun dang vialte zong rak kan bawm ko. Kan i lim ahcun kannih zong nih nan caan a zat heh chat tiah kan ṭang ve thotho lai. Kan ngol lai lo. Kanmah Thantlang lawng he biapi kan nan biapi dih. Kan i bawm hna lai. Cu ruang kan herh lio caan cun rak kan bawm ko. Tuten project he a million dengmang kan dih cang hi. Cu ruangah cun rak kan zuan hnawh ko u timi tein ka bia ka donghter mu. Tampi kai lawm. Pu GS kan i lawm tuk. Si kan GS nih a kan chimh bang khan a ho kan si ah thawngpang theih kha kan duh cio, nan duh cio lai, a hmaan ko. Sihmanhsehlaw kanmah GTRO atu i Facebook Live kan rak thlahnak zong hi media si ve ko. Sihmanhsehlaw mi pakhat nih thawngpang rianrang tuk a theih i ralkap nih an va theih i kan ralkap hna hrangah thinphang a si ahcun tiah zei ca hmanh hi ka chung hin ṭihnungmi kan ti ko lai a fawinak kan thlah ve hlei lo media si ve ko thlah ran kha duh ve si law ka han vik vak an ti la kan ralkap chung van kan peu kan ti la kan thlah thluahmah ko la sihmanhsehlaw ka hei chim duhmi cu aho kan si ah a caan hi a um ko, a caan nih bia a chim te ko lai. Cucaah cun ralring tein cawlcangh zia thiam ko hna usih ti kha ka van chim ta duh ve ṭhan le si. Hika hin update a um ti maw koi peng update ding hna um ahcun van update law a um lo si le biahal ka khat hnih na van duh hna cu kan koi hram zong kha biahalnak van tuah pah in nangmah nih update ding hna um ti sual dak maw van caan van hmang ta ṭhan ding ka van in sawm ṭhan. Eh siseh ko ci ka lawm. Update ding kan ei rih nain ka van rel lo ko la update lio ah an hnu deuh hna kha adang a luh ṭhan sual si ahcun atu hi Australia phat lei in ka van rel lai i a van tam pah caah khan sau rianrang teng ka rel i a number kha ka palh sual si ahcun rak ka ngaithiam te u law si khawh chung ka rak na zuam lai ka rak ot colh ko lai. Chen Mawng, Chen Fim 500, Van Biak Thawng 200, Lian Sang 200, Moses Ceu Tu Bik 200, Hrang Lian 200, Chen Cung Uk 250, Ngun Doi 100, Thomas Zatling 100, Bawi Ṭha Sung 100, Bawi Cung Khenglawt 200, Bual Cung 200, Hawng Om 200, Joseph Ceu 200, Reverend Hrang Hmung 100, Mang Vang 100, Van Sui Hluan 150, Tluang Lian 200, Sui Len Zi 200, 100, Zakulh Cung 200, Kap Zapum 200, Biak Ṭha Hmun 200, David Cung Hup 200, Ni Ku Sung 200, Ṭhalian Hmung 200, Rual En Thang 200, John Ṭha Ceu 200, Biak Hlun Cinzah 200, Sang Tin Nawl 200, Ram Uk Ling 200, Run Rem 200, Biak Hu Bawi 200, Biak Nawl Sang 200, Lili Lian 150, Thla Uk 200, Van Kung 200, Cung Lian 200, Ngun Dawh Chin 100, Van Hu Lian 200, Lian Kep Tu 200, Cung Hup Lian 200, Dawt Tin Par 100, Anna Par Zamen 200, Cung Hmung 200, Tluang Za Thang 200, Tial Meng 50, Rebecca Ngun Ṭha Hlei Sung 150, Sung Ṭial 100, Mang Tling 200, Bawi Ram Cuan 100, Paul Zatling 200, Simon Thil Hum 200, Reverend Bawi Cin 200, Ṭial Nawn 70, Lian Chin 200, Khuathawng 200, Van Bawi Fachai 200, Robert Van Lian Thawng 200 an ti nai question mark an pek i ka rak rel chih ko lai. Zing Hnem Sung 200, Ṭhabik Thawng 200 hi zong question mark an pek mi si i a pe rih lo mi maw si zei a kam mi dak an si hnga. Anmah lei nih update khawh an rak ka zuam tik an rak remh ṭhan te lai. Zung Uk Ceu 200, Van Nawl Bik 200, Ni Uk 100, Lungtum 200, Bil Hmung 200, Tin Zi Sung 150, question mark pekmi si, Hram Tlai 200, Bawi Ling Lungum 200, hi zong question mark pekmi si, Zatum Cung 200, question mark pek ṭhiamṭhiam, Bawi Lian Thawng 200, Van Ṭhazel 200, hi zong hi question mark pekmi si, Van Thluai Tum 100, Tin Sang 150, Cung Chin Lian 200, an nih phat lei in atu tilim operation caah tu tiang an rak pek khawhmi ah a chuakmi ah 12070 hi atu phat lei in an rak kan kuatmi si. Pe chan tun dihlak cung kan lawm i hika ah atu ka van update cu an update thar a rak lut ṭhan mi ah atu lio rak pe thar mi hna Iang Chin 100, Ceu Lian 100, Hlawn Neih Thang 100 khakha atu bik a donghnak bik update kan don kan tuah khawh mi si. Pe chan tun dihlak cung lawlawmnak tampi kan nei i pe chan tu dihlak caah kan zapei kan rak biang ṭhan ko lai. Sile chairman nangmah sin a caan ka rak pek ṭhan. Pu Chairman pekmi chungah khan thawngthanh ciami remh ding pakhat te kha Van Lian Hmung dollar 200 timi kha Van Lian Hmung kha 200 si loin 2000 a si lai. Kan i lawm tuk. Kan i lawm, kan i lawm. Kan i lawm. Pechantu Australia lei a ram kip in a pechantu nan zapi te cungah kan i lawm le hi hnu zongah lungṭhul loin pek rih kan hau, pek peng kan hau, thawh peng kan hau rih ko. A kir kho ama kho kan si lo, kan ram kan tei hlan chung cu ho paoh zaanghlei cawi in kar hlan i zuam rih ko hna usih ti kha kan van nolh ṭualmal rih la. A simh zong an simh pah ko hna lai natein kan nolh lengmang rih ko la ti zong kha ka van nolh ṭhan rih ko le se atu cu ka hin tuzan he hlasa kan van sawmmi hna kha an van i tel kho lo, tlamtlin lonak relrem lonak um ruangah khan hla lei kha kan van ti kho la lo. Chungkhar biaruah bantuk te khan kan van ruah hoi ko lai caah khan a ngaitu zong nih van kan ruat thiam hram u ka lei hin koi hram kan van sawm rih lai i comment ah khan leh awk a ṭhami vial kha cu nangmah nih khan van let ko la, a ṭha lomi kha cu let lo khan van lanhtak ko law. Ralhrang paruk tlaihmi ah khan meithal kha pasarih a si, zeitin a si ti kha pakhat a um. Cun nizan nai i Thantlang pilik sakhan laknak ah khan ralkap kha an zaam manh, pilik kha an zaam manh ti si, mah kha a zaammi kha khuihlan zaam hnga, Kawl hawl awk an ṭha lo maw ti kha an comment ah khan tawifiang in ka van chim ko i maw an ṭial ning set te kha ka van khen lo sual zong si le kha ti khan biahalnak kha um tikah kha zawn te kha tawifiang deuh zong an lehpiak khawh van kan zuam te law. Cun atu lio tilim operation ah nang cu biatak tein a hmunhma zong um i a chung tiang a lutmi na si caah zeitluk in dah timi tiang zong kha nangmah nih a chung deuh zong vang kan purpi law biachim ṭhan dingin ka van in sawm ko hram. Siseh, lunglawmhnak tampi ka ngei i si a hram part two bantuk in van chim ko sila zei ruangah dah CDF Thantlang nih a dang CDF hei ti ko sila a dang phu le PDF Kawlrawn ti bantuk bantuk khin statement တိုက်ပွဲသတင်းထုတ်ပြန်ချက် raltuknak thawngthanh hi kan tuah lo timi le zeiruangah dah information control tuah kan pahnih te kha van chim chih ka duh. I kan ral hi kan kong ah kan theih deuh popoh ah khin kan thawngpang a lin deuh popoh ah khin tahchunhnak ah Kawl ca hi ti bantuk hna le hi online ah ti bantuk in mainstream media pawl nih an lak i an tar i raltuknak thawng kan ti lai cu hi a than deuh paohpaoh ah hin kan thawng a than deuh paohpaoh ah khin Naypyidaw nih khin namah kha atu mong yua ma nong myo pain tain sit thana chok khi pressure a pek ve. Mah pressure a pekmi nih cun zeidah a chuahpi ti si ahcun atu namah kha mong yua khin MI5 pakhat a um standby si. Cun MI17 hi punghman pakhat um fawn. Cun Kalay ah khin Kalaymyo Airport khi kan hnu kan hnu kum chan cio thok khan cun ralhrang nih khan anmah tat kuin an ti le zei kan ti la ralhrang vanlawng bual kan ti la cu mah kha ca khan a hman le ka khin MI 35 punghman a chia kho MI 17 zong a chia kho tikah cu nih cun zeidah a langhter ti si ahcun Naypyidaw nih Nama kha khi Nama kha Mungzua khi pressure a pek a tam deuh popo le vanlawng vanral kha kan ram caah a fak lengmang kho. Pressure tlawmpal van um si le an ra ko la cu an ra lai i an kan hil lai an kan kah lo si le a hil tal an kan hil lai. Kin ṭhauh ra zungzal lai. Khani khan zeidah a langhter ti si ahcun ralhmai i a ummi kan ralkap hna caah an himnak an him bawmnak ding caah tam ngaingai a hnursuan khawh. Culawng siloin hi battlefield nizan zong zeiti si ti si cun palik sakhan chungah kan um ko cu. Palik sakhan chung kan um ko. Cu ahcun MI-35 ra A ra i a duhnak zawn te kha hong kah ko. Anmah ṭatkung nih tarin a puhnak zawn si lai cu. Kung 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 tiah hong hong kah le kanmah bak a kan ṭhuat cang rua kan ti na ti khan a dang kha i kah ko na. A chim duhmi cu kan thawngpang kha a than deuh popo le Naypyidaw nih Tainsethan a cheu 14 mi cu chungah tu i na Mungyua kha pakhat si no myo Tainsethan a cheu. Pressure a pek paoh si le taihmu du taihmu hi data ka khoi ṭhan a cheu kan timi dakasa taihmu pawl kha biatak tein du taihmu ti bantuk pawl kha biatak tein. I kah thluahmah van si. Pressure a ra deuh thluahmah i cu pressure nih cun ral van ral siseh lei ral siseh fakpi in nam nihnak a kan tuah khawhmi khi a si. Cu lawng si loin Thantlang peng cu dah kan si ti si ahcun ralzaam hi tiokap lawng te khan kan um hna. Chim duhmi cu ral ralzaam hi Mizoram nakin ramchung ah kan tam deuh. Kan tar hna, kan mizaw hna, cucun kan ralzaam tampi ralzaam camp zong a um. Ralzaam camp zong hi a hmun hnih ah a um. Mah tikah zawtnak kan khi kan nei dih. Capo tak kan chim si ahcun mupi a zuan hmanh ah khin drone an rel an ṭih cu mah cu a hmaanmi si ka chimmi cu mu. Trauma kan lungchung kan trauma um ve. Ṭihphannak kan nei dih. Mah ṭihphannak nih cun zeidah chuahpi ti si ahcun khi thil ṭhalo tampi chuahpi. Ralzaam hna ca siseh kan tar hna. Nunkhua zong tawi deuh ko cu. Cu chinchap i kingtho a hung zuan, vanlawng nih fatin a hung zuan i he ti bomb va den cu um seh vanlawng i zeitin ti la international flight pawl international a zuangmi pawl hmanh khi vai khi kan au kan phinter cu. Mah nih khin zei kan ti la kan ramzaam ram ram chung in chuah kan kan chuak la lo kan ti ko mi zong kha a kan chuahter a che ni miu miu chong kan ti la cute ruah phun tampi rungah khin a kan chuahter la nu hna an ṭihphan cang ahcun chungkhar ning an chuahpi hau cang ti bantuk ka si i ka chim duh taktak mi cu zei si ti si cun zei ruangah dah statement ni chiar meithal puak cu cu hlan zongah van thio in palik len in nihin ah meithal cu zat puak kahdohnak a chuak tiah a dang hei te ko si le CDF le PDF pawl bantuk an cu palik sakhan ah bom cu zat drone in kan thlak ti bantuk pawl statement khi va chuak peng si lo kan cunglei hin vanral kha ra peng ko la vanral si lo si le kin thau pawl khan ra peng ko la khani khan a harsa khun kan sinak le a tuar khun kan sinak kha tuar hnih tuar thum fah hnih fah thum in a kan fahter lai i cucu machu pahnih battlefield ah a ummi ral hmai ah ummi kan nau kan ralkap hna himnak caah le kan pumpi huap kan miphun hawi le kan mipi hna nih an himnak ca ruahchih in statement hi kan chuah lonak a si timi kha to fiang tein ka van chim le CJDC meeting zongah khin kan hruaitu hna nih an ti tawnmi cu CDF kan hawi le dang he statement nan phong phuah tuk eh ti kha an ti tawn lengmang mi hna a si. Cu nih cun zeidah a langhter ti si ahcun statement chuah lo kha a va chuah lo rumro kha kan ralmi si lo. Cu thil pahnih cu keimah cu Pyo Yi Su Khun Ya zong ka si ka si lo natein Lai holh si ko caah khan ka van chim chih ko lai. Um, nai ah palik sakhan ai la le zeidah chuak ti si ahcun a ra zau le Chiko sakhan timi hika hi CDF CNA pawl an um la tiah ruahdamh bak an lung le sakhan thing kan rak lak ciami hna kha a vak bom va thlak ko cu. Tlawmpal a ra le tlangpi kha bom va thlak ko cu. Khate phun khan a um ko. A zia cu makha si. Le next zong ah a ṭha la lo ti awk chim awk ṭha lo. Sinain kan thawngpang tu cu information kha a si khawh chungin kan control le zei kan ti la delay a hnu hnu i va thanh kha cu a poi lo eh. Sinain a caan a hawi hlan thanh khawh i zuam ti bantuk pawl le vei kha cu raltuknak timi raltuknak a um cutin khatin timi thawng i thanh le raltuk lio caan a caan liopi i kah cuahmah lio i i zei kan ti la Kawl ca te hna i kan chuahter tuk ah khan cun video file ti bantuk drone in bomb thlak lio ti bantuk hmanthlak hna he ti i kan ral kan tei thluahmah hna nak kanmah lei nih kan ral kan tei thluahmah hna nak hna video hna kan langhter thluahmah le kan thlak thluahmah si ahcun khani khan zeidah a chuahpi ti si ahcun atu kan chimmi pawl kha hung chuahpi le cucaah cun statement le statement kan chuah lonak le information kan control nak si le cucun chim lawlaw ko ahcun mak hi kan chuahmi nih khin zeidah chuahpi ti si ahcun kanmah nih kan tuah, kanmah nih kanmah deuh kan si, kanmah deuh kan ti kho, kanmah he thil ti kho cem kan si timi khi zei kan ti la credit i cuhnak kan dik la cu hi khi chuahpi khi khi thil ṭhalo ngai si. Kan tuah khawhmi thil hme tete hi kan ralbawi hna zong nih an chimmi cu kan tuah khawhmi thil hme tete kan fonhmi hi teinak ca i a phichuak a phi a chuahtu a si ahcun hakha thil ṭha si ko, kan i cuh dingmi zeihmanh um lo. Kan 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 i tum kan tummi cu zalennak le daihnak kha si ko caah timi kha tuzing caan ah van chim chih ka duhmi si. Le se velo meithal kong kha cu ralkap paruk an tlaih hi CB bank i paruk an nung an tlaihmi le meithal kong kha cu kan let kho la lo. Pakhat deuh tu kha cu kan leh lai te kan ralkap hna hmurka ka theihmi si. Sakhan an lak zan i a zammi kha zeitindah nan zamter hna ti kha, zeitindah zam khawh ning si ti kha van hal ah khan cun velo khi amah zong nih khan chaklei cun kan kham ko hna nain zeitindah an zam khawh ning si ti kha si. I mi upat lan khin maw tatkung le an kai hnga ti kha an zumh cio, an zumh ning cu stem. A dawi cun dawi ko hna, an vat dawi hna le phan deuh hna lo kan ti la cu kha si. Atu ahcun tatkung ah an um lai tiah kan zumh i palik he cun palik le cu hlan Thantlang ummi Khalai ah Hnittung lung kan ti le atu i Humling khua i ummi kha Khalai ah Hnittung lung an si. Mah hna cu atu palik sakhan in a zammi cu an si, a thimi le nizaan nai i a nung i kan tlaihmi hna pawl zong cu an si. I se atu ah tatkung ah an um ko lai. Amah belte palik sakhan lak thaizing bak ah zeidah hung um ti si cun MI MI17 pahnih a hung lai tu nai ka chimmi khamaya tung cho tung he hin tatching a tuah men la ti khi kan zumh, keimah pumpak zumhnak si. Khalaya ni tunglung hi an nih tatchui an ti le a duh tik paoh i thlenmi ralkap khin si. Cuka hmun ah khaka hmun ah ti a thlen lengmang si. Thantlang kum khat le cheu nam cang ca hin mah he a van i neihmi nama kha time chung i ummi tayin pawl hin thlen a timh cang ko la ti khi a thlen a thlen cang ko men la ti khi keimah nih cun ka hmuhnak si. Cu ruang ah cun nai ah nizan tini ah khamai ah tungcho tung an ra ko la ka tinak kha si. Le thawngpang kan theihmi ṭukṭak te he zong khin kan vung fonhton chih tikah cucu kan ral dirhmun ve siseh law an zam ning kha cu ral timi cu meithal ai ken ve, meithal kan i ken ve, ṭih a phang ve, kanmah zong kan ṭih kan phang ve. I hlauh saphawk thil kan ti la cu hlauh saphawk ti la khan cun tlik le zam cu an thiam tuk ve la te kanmah zong kan thiam tuk ve ko la. Tikhan an tli le an zapi tein an i hnuk dok le tatkung an kai khawhnak kha si ti kha van langhter chih ka duhmi si. Le biahalnak mah tete kha van si hna seh law te. Mah pinah van chim ka duhmi cu zei si ti si ahcun Thantlang peng hi khua 50 le khuakhat kan si i atu lio kan dirhmun ahcun khua 50 le khuakhat kan si i kan zapi tein atu GTRO page zongah kan langhtermi cucun tuten tilim operation ah biatak tein thazaang kan chuahmi hi ramleng deuh kan si. I tahchunhnak pakhat te van lak ka duh ngaimi cu nai tilim operation ai thawk hlan deuh bak te khan Thantlang ummi kanmah battalion kan ralkap pawl nih kuan kan nei ti lo an ti. Kuan kan nei ti lo an ti le kan kuan hmanmi kha kan meithal pawl kha ai dang ngai. Tahchunhnak ah rifle zong ah khan a phun kha phun hnih phun thum pin va um caw. Ta T06 ti bantuk, 303 ti bantuk, 315 ti bantuk pawl kha an vai an vai thleng dih. Mah cun G3 te hna zong kha he an dang nih khan tam kan neih lo lio kha si. I mah tikah kuan kan neihmi kha ai hmiah lo. Auto meithal hna cu kan i hmiah ko ṭha ti khin barrel field ah khin kan i ka hi kan i ṭhen phawk ko i zai. Amah belte kan kan i khah lomi thil kha um tahchunhnak ah shotgun le hei ti bantuk 4.8 kan ti la cu ka bantuk kuan pi ti bantuk kuan pi deuh kuan kuan 4.8 zong kha a ṭha ti lo ti si. Kuan kobu ti bantuk pawl zong kha hong um le kan kuan hmanmi ei rual lo ruang khan kuan cawk kan hau ti kha si. Mah tikah khua kan ruat i a zei si hmanh ah ramleng ah kuan cawknak he kan hal zong ah hin tluk in thazaang an chuah tuk ko na tin ramchung zong he zeidah an lawh hnga ti ka voi khat cu kan test he December thla ah khan a si. Kan test i zeidah si ti si ahcun khua kip kan i chawk, khua 12 kan i chawk i khua 12 ning kan i chawk i inn khat ah kuan khat kan ti. Lai lei khuate bak maw? Inn khat ah kuan khat kan ti. Mah cu inn khat kuan khat cu kuan khat cu thonghra siseh kan ti. Thonghra cu si ti lo mate tu cun kuan khat ah thonghra siseh kan ti. Inn kip ah kan i chawk i inn thongkhat le inn zanga hrawng kan um. Kanmah area hin maw inn thongkhat le zanga hrawng kan um la cu mipi nih an pekmi zel hi si ti cun a zapi te he ting za le ting 70 bak si. Cu tluk bak cun ramchung mi khi an rak an rak tang tuk ve. Kum khat ah voi hnih in rau an ti. Le cucu cucu zeidah kan tuah tak cun kuan kan cawk taktak. Kuan kha kan cawk taktak. Kha hi nan kan cawk piak mi si tiah khan kan hmuh kan hmuhter hna kan ti la cu. Atu zong CDF Thantlang nih drone project ca an ti tampi thazaang kan chuah i cucun atu zong cu kan drone pawl kha sa thu mon hau lai maw bom zong cu cawk lengmang hau. Bom hi siam cawk lo khan takhan hi chap lengmang an hau. Macun le pungman tein diesel le si a dih peng. Cun zenkuan a dih peng. Mah tikah mah khakha riahcaw zong hau bantukin hi kuan kha chapchuan ṭhan hau. Cun drone bom zong cu chapchuan ṭhan hau. Khati si tikah tuan deuh ah khan cun khah hi tiah tlang kan hong au i drone ca kan ti. Cu drone ca cu Hakha drone kan cawk hi tiah kan van i hmuhtir i kan i hmuhtir lawng si lo zei si ti si cun palik sakhan zong kha cep dih cikcek in bom in va thlak si. Atu cu van lak si. Lettuai in kan performance kha nan hmuh ko lai. I ka chim duhmi zei hi si ti si ahcun nan thawhmi phaisa le thazaang nan chuahmi phaisa kha vaivuan lo tein amah le a hmunhma zawn te a phan i cu amah zawn amah zawn i a phanmi phaisa nih cun zei kan ti la hi teinak zong teinak a phak khawhnak tiang ding caah tampi a kan bawmchan i cucu kan thazaang taktak a si timi kha van langhter chih ka duhmi si. Le ramleng ah a ummi a bik in Thantlang peng kan dihlak Thantlang peng kan ti tikah Khualhring tlang khi kan hei si ko cu. Vanzang tlang khi kan hei si ko. Zanak tlang, Vailam tlang le bual peng khi kan hei si ko i kan zapi tein tutan hi atu cu ṭat kung kan timi hau ka bung lawng khan um cang le hau ka bung zong khan nan mitthlam ah van suai u law khi drone hna cun bom thlak awk ṭha ngai ti khin dawh hong um cu. Cangai bantukin khurchin hna an vai vir lo, khuasik cangai bantukin khurchin hna an vai vir lo ahcun khurchin zong ahcun sau cu an vum hnga, an vum kho hnga maw? Kha dirhmun khi si. Nizan palik sakhan ka, ka lu ah ka zohmi an inn le an lo kan hrawhmi ka zohmi cu khuaruahhar si. A cip dih cikcek i inn chung ah cun zeiti hmanh khin um awk ṭha lo. Inn chung ah khan cun zeiti hmanh um awk, um awk kha ṭha lo. Meibom thakmi a kanghmi le drone hi a puakmi bom nih a thlakmi i a kekmi le inn an inn le an lo pawl a tuahto ning zoh tikah um awk ṭhalo khin a rak tuah hna. A thawngpang kha cum rih seh. A hrawhhralmi nih khin um awk ṭhalo khin a rak tuah hna. Cucu zei si ti si ahcun kan zapi te kan thazaang kan rak funmi kha si ko. I a khualring tlang kan si ko, a vanzang tlang kan si ko, zahnak tlang bual vailam kan si ko. Cu ruangah cun tutan hi ṭatkung lawngah an um cang kheh. Kan zapi tein thazaang kan chuah ṭhan hna lai i drone bom zong kan ser ṭhan hau. Kuan zong cu kan cawk ṭhan hau. Meithal lila zong cu kan i za lo cu teh. Meithal lila zong cu kan cawk lai teh. Cun kan ralkap hna riahcaw zong kan rawnh hna a hau. I tilim operation ni 40 le ni nga kan ti ko lai i ni 40 le ni nga chungah a rak i thawk ah khan cun thawngpang a rak thang tuk rih lo. A hnu deuh hnu deuh hnu deuh hong kal i a vor tawp Mizo nih a vor tawp an ti le a vor tawp ah khan cun hong put tiah hong chuak i tikhan lak kho hong si tei hong si. Cu bantuk cun Thantlang khualu i kan chiahmi hna Thlantlang i dir cangmi ral hna hi thlankhur ah tlalak in kan en khawh hna i kan thlak khawh hna nakhnga kan zapi tein thazaang kan chuah rih hna lai i a herhnak zawn tete ah cheu zong kha atu cu khuasik a si rih caah khan angkilum zong cawk ṭhan ṭhiamṭhiam hau. Cun le kibut kan ralkap pawl khi kibut kibut zong cawk an hau, keden lo cun kal awk a ṭha lo. Cun meithal cawknak zong kha amah le a kan rah ti um lai. Cun le zei kan ti la kuan cawknak zong kha dang tein um hau. Kha tattat te kha kan hruaitu hna nih kan kan khuai piak lai. Cu zawn te cun kan ti khawhnak kha a hmemi te si zongah, a lian deuhmi si zongah, a lian chinmi si zongah kan tha cio te kha kan chuah hna lai. Cu kan tha kan tha tete kan chuahmi nih cun teinak ah a kan phakpi cangmi kan hmuh bantukin a ra laimi zongah teinak kan hmuh hrimhrim lai timi kha zumhnak tampi zumh ngamnak a ngan ngaingai kan ngei timi kha van chim ka duhmi si. E, tlawmpal te hi velo bahu tu ṭang te le cu theihtlei bantuk in chim ka duhmi cu zei si ti si ahcun CDF Thantlang hi zei kan ti la Apple hawt bantuk khi cu va si hlah seh. Project pakhat kan kalpi tikah chuak lak in kalpi ei timmi kan si. Cucu kan hruaitu hna an fel le kan hruaitu hna nih felfai tein a kan ṭhihruai ruangah khin a si. Saisi project kan kalpi si zongah cun drone project kan kalpi si zongah fel tein le chuak lak le a phi chuak lak in kalpi ai timmi kan si. Pathian lamhruainak le umpinak thawngin kan kalpimi project pawl ah hin sungzatlaknak le cawn awk thil tampi cu a kan pek. Ruang cu kan hngalh bal lomi le kan cawn bal lomi thil si tikah kan tuah pah kan cawng cuahmah i kan next step next step timi kar khat hnu kar khat khi a kan karpi thluahmah. Cucu Pathian lamhruainak thawng si. Cu bantuk cun hi Thantlang kan lak khawh zongah. khoika dah kan fuh lai a kan naih bik. Kan khua lawng si lo a kan naih bik kan innpa kan miphun hawi bawmh ding zongah ready kan si te lai khi tikah khin cun i a zei si hmanh ah kan innpa deuh simi zong nih Thantlang ah Thantlang lak ṭhannak ding ca tutan tilim operation a dih dongh tiang kan lim khawh nakhnga nan thazaang kan herh ko. I chawmh a si. Chawmh zong a si. Thathunh kan ti hnga maw Lai holh cun bai raltuk thathunh kan ti la cu. Raltuk thathunh zong kha van van in sawm kan in duh ko hna. I Atu nai theihtlei ka van timi kha zei si ti si ahcun a kan neih bik vanlawng bual kan timi khi tunai ka chim bantuk khan Kalaymyo khi si. Khika khin Beechcraft an timi pawl le atu ATR 72 transport aircraft pawl cun Beach 1900 D an ti le kha bantuk vanlawng pawl a ṭum kho. Cu vanlawng pawl nih cun zeidah phurh khawh ti si ahcun ralkap kha voikhat phur ah khin a za hna phurh khawhmi hna an si. ATR 72 pawl le bang cun tampi phurh khawh. Cucun zeidah si ti si ahcun Mi-17 tu i helicopter kan hmuhmi a hringmi khi mi cung cun mi kha kap lem lo. Amah khi cu thil phurtu le a zeidah phurh ti si cun CI phur lai, eidin phur lai, hriamnam phur lai, minung phur lai. CI le hriamnam le minung le ei le din timi ah khin a zapi tein a phur kho fawn lo. Minung minung ai tel si cun minung tlawmpal hriamnam tlawmpal ti bantuk khan a phurh ve hna. Hi Mi-17 pahnih pathum pi Thantlang i ei chap sual si ahcun mah khi helicopter nih khin thilrit ngaimi zong a phurh khawh hna. Tahchunhnak ah jammer a ṭha taktakmi pawl zong kha phurh khawh ve. Kha bantuk si tikah thazaang kan chuah ning kha fum deuh kan chuah si le anih lei kha ai ready ning a ṭha deuh lai. Cu ruangah khan Rang deuh in thazaang kan chuah khawh si ahcun ei ready manh lai lo, khur zong ei cawh manh lai lo. Nizan palik sakhan kan lu ah ka zohmi cu Kawl ralkap pawl cu hi rianhrang an rak ṭuan khawh ning cu mipil bak khin ṭhuai inn vialte khan rak caw dih le vai karo cin khe khuaruahhar ṭha khan an rak i tuah. Hei chim duhmi cu khati khan chunzan in rian an ṭuan lengmang i cucu annih i zei kan ti la kum 70 ral atu cangmi ralkap an si caah a ṭoih chung tampi hmuhton tampi he a ummi an si. I cucaah cun khika i an ummi an i nek nakhnga lo khika i an ummi saupi kan umter ti hna nakhnga lo kan zapi tein hnawhhnam ngai zong in kan tanṭi i kan zapi tein thazaang kan chuah hna a hau ko. I minung ai chap deuhdeuh a si le a kan det lai, a kan det ngam lai. Cun helicopter tam deuh a ṭum deuhdeuh paoh si le hriamngan ṭha deuhdeuh a ngei lai. I hriamngan tam deuh a ngeih a si ahcun kannih caah hi kan hriam lian hna le kan zei kan ti la kan drone hna zong nih hi a chei lomi thil zong khi tampi a um kho. An ruang a ruang cu annih hriam lian ṭha ṭha a neimi si. 120 ai ti bantuk cun 107 mm ti bantuk zong a nei khomi a neimi si. Hi cucaah rianrang deuh tein thazaang kan chuah a si le rianrang deuh ah kan nam khawh lai i atu i kan nammi zong hi rianrang deuh in ṭhawng deuh in kan nam khawh lai i cu nih cun kan raltha a derter thluahmah lai. Atu lio ahcun kan sining khi a kan thei lo taktak khi si. Atu lio kan dirhmun ahcun atu i khalai a hit chauhchauh atu Hakha Byuha zong khi a kiangkap ummi hriamtlai pawl kan ti la cu a kiangkap ummi CDF siseh anih khi atu kan chim bantuk khan Chinram khi a lai bak in kan ṭhen si ahcun Hakha Hnichauh Hnichauh ku le Hnichauh Shit Falam le Tidim ah Hnichauh ku um i cu nih cun Hi mah cucu atu i Kale New Year thu mi dasaka data ko ke sit thana cho ma khi ni khin tlai mi si le ma du tai mu pa khi Hakha khin thu le ka chim duhmi cu zele CTC ahcun Chinram i nichak lei popo kha mah nih khan tlaih i Thantlang zong kan i tel. Mah nih khan control dingmi khi si. Cu a control mi area ahcun data ka kuai taphoi kan timi kanmah CDF pawl hi tampi kan um. Kan konglam hi thei ngai ruat hi ka ruah le a rak thei lo tak khi si. Tahchunhnak ah nizan tini ah an top secret bak a rak chuak zet CTC ahcun keimah hna hi duh tayim hu hna kha mah nawl rak khan ka cho ti bantuk si. Hei chim duhmi cu kan ral nih kan sining a kan thei lo. Kan sining thei lo ding zong in kan i tuah kan ti lai cu atu nai kan chimmi statement le information control tampi kei hna hi cu khai public ngai ka Facebook page te hna khan an rak lak ko. Kha bantuk khi si. Ka chim duhmi cu kan zapi hi zei kan ti la kan a zapi sining ah khin Hakha ni cheuh biuha man nih khin dah ka sa timi data kup ke i thana cheu man nih khin kan sining khi zeihmanh khi a rak thei lo. Cucu kan ṭhawnnak si. Kan sining kan sining a kan theih lo kha kan nih caah kan ṭhawnnak si. An sining kan theih deuh hna, kan tlaih deuh hna, kan hal deuh, an nung in kan tlaih hna, CDM an tuah, an kong kan hal hna. Zei bantuk tayin khoika an rami, khoika a che sei, zei bantuk hruaitu, aho tayin hmu, aho duh tayin hmu le chungah bo nei pazet khan um le tachet minung zet khan um le mi zei dah zet dah comment chain zet dah rat timi vialte kha kan hlathlai di cu kan hlathlai mi chung cun hika inn bak ah hin an i um timi tiang kha kan chim khawh tikah ral teinak ding caah a ṭhawng bikmi cu thawngpang hna khi an si. Cu ruangah cun Thantlang kan timi zong kan thawngpang tampi a kan theih hlan le kan sining tampi a kan theih hlan ah hin nam zazok i tei zazok kha lak zazok thlankhur song ah zei kan ti la ṭio kap holh cun fimtawl tuan an hau ko cu. Le cu ruangah cun kan zapi tein van ṭan rih kan hau ko hna hi lung zei kan ti la lung awṭawm lo tein atu cu lung awṭawm dingmi um ti lo. Khualai zong kan lak cang i khuahriang zong kan lak hna la timi kha kan thinlung ah a ummi si ko ca khan kan zapi tein tho hna usih law tutan kan tlang aumi thok zong in siseh cu hlan i thazaang kan rak chuahmi vialte in siseh a ra laimi thazaang kan chuahmi ding in siseh fak taktak in ṭanṭi kan hau ko hna. A nung in rai kan thawimi kan khuapi a si. A nung in rai kan thawimi kan mino hna thisen bantuk a si. Kan sian lomi thil an si. Sihmanhsehlaw kan kalpi cang caah a dongh tiang cikcek kan kalpi a hau i hluhchuah taktak in kan kalpi a haumi thil a si. Tunai ka chim bantuk khan CDF Thantlang nih thil kan kalpi tikah hluhchuahmi thil si hi kan nih cu kan duh bikmi si. Hi rian rianṭuannak ah zei kan ti la Mirang cun enthusiast khi seih khi kan thinlung um taktak in rian a ṭuanmi mino thazaang lung um taktak in thinlung nih duh taktak in rian ṭuanmi kan si i kan rian cio zong kan sei unsa ral atu bak min cun ral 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 an sei unsa ning kan ralkap nih ral an sei unsa ning khuaruahhar si. An meithal an duh meithal an duh ning lak hi hi kuan an duh ning hi khuaruahhar si. Cu tluk cun raltuknak lei caah thazaang an pe. Kannih an hnulei rianṭuantu hna le thazaang petu hna nih zeitluk in dah phaisa kan hmuh khawh lai le zeitluk in dah kan ralkap he ṭhan kan cawm khawh hna lai timi kha kan sei un sa tuk ve. Cun sile ralhriam sermi pawl nih hin zeitluk ṭhan la ka ser lai le zeitluk safe in dah hi thil ka ser lai le zei zeitluk damage ṭha in dah zeitluk i mi a va hliam kho ding in hriam ṭha dah ka ser khawh lai timi kha kanmah le kan rian cio ah tunai siamah chinchin chim bantuk khan dingfel tein le rian seun sa tein a ṭuanmi mano seino kan si caah thapek kan phu ko dawh timi kha van chim chih zong ka van duh. Hi cu ruangah cun kan zapi tein Thantlang peng siseh kan kiangkap kan miphun hawi kan innpa hi chawmh zong kan ruai i tlang zong kan in au hna, tlang rian zong kan hri i Miphun tlangrian zong kan hri bantukin thathunh zong kan in ruai chih hna, kan in cham ve te ko hna la timi kha van chim chih zong kan duh. Kanmah lawng kanmah khua kan la kan nih cu hnangam huar in kan ṭhu la le Thantlang kha he tiah kan sersiamnak kan thawk ṭhan lai ti kha si lem lo. Chinram nih buffer zung khi Sagaing Magway tiang kan neih khawh nakhnga ding caah Thantlang zong rian kan nei ve te ko lai. Sihmanhsehlaw tu cu kan i hunmi a ruak in kan i hunmi kan khua laknak ding caah a biapit tuk caah kan zapi tein rak kan fuhpanh hna u law thazaang rak kan chuahpiak hna u law mah nih cun teinak a kan hmuhpi lai i hi a nung in rai kan thawimi kan khuapi kan lak ṭhan nakhnga ding caah kan zapi tein miphun hawi kan dihlak rianrang ngai in rak chuah ding ah kan in sawm ko hna timi kha van chim buin ka bia ka donghter ṭhan. Kai lawm tuk. Kawi hram kan i lawm tak a ngaih zong nuam a ngaih zong cim ding in um lo le atu lio ah cun kha bantuk thawngpang ngaih rumro cu kei hna le bang nih cun ka huam mi si le a dang zong nan si cio la dah ka ti a ngaih zong a nuam taktak le ka hin kawi peng biahal na duhmi biahal ding tete na duhmi um ahcun siamah chinchin zong siseh ka hin kawi hram zong siseh van hal hna law bialeh biahalnak tete cun comment zong mipi zong nih hal nan duhmi hna um ahcun comment zong khan rel ve ko caah khan hal khawh a si ko. Leh awk ṭhami cu kan in leh ko hna lai. Kawi pek nangmah sinah caan ka van in pek la hal na duhmi hna um maw? Siseh ka lawm ko ci. Kan caan zong van kal pah cuahmah i hika ah kan fer le tete si hna seh khuasik lak te te ah kor lawmang tein ṭhu i ka zaang zong van fak pah ngai cang nain zeiti si hmanh ah kan van kal cuahmah ko lai i kan rak peh tlawmpal kan rak peh ko rih lai. Hika ah biadang biahalnak ka rak tuah hlan ah hika update ka rak pe ṭhan ta lai i hika ah Khuakung dollar 300 le Kap Hlei Thang Bual Teng Thau dollar 100 khakha a rak a chepmi si. Nan cungah lunglawmnak tampi kan nei. Le hika zawn te ah tlawmpal te mipi le an rak kan zohtu vialte atu tiang pehzulh tein comment ṭhaṭha nan rak kan pek. Thazaang tampi nan rak chuah i nan cungah kan alawm. Amah belte kan rak chim tawn. Kannih Lai miphun hna cu hmunkhat te ah kannih Chin miphun cu ral a do i a ṭangṭimi kan si kan ti bantukin hika ah CDF Thantlang cu CNA control tangah atu tiang ṭha tein a kal i khua a khangmi an si bantukin atu bantuk an cawlcangh sanak ah siseh atu tiang ral an dohnak ral an teinak hmunhma ah zei kan ti la zaangfah tein hi bantuk social media tlang kan aunak tangah kan dohmi hna ralhrang zong hi ka chungah an i tel i dalan zong a kan zohmi num ve ko hna i anmah zong nih holh le the a kan hngakmi num ko ti cu kan theih ko. Culak i miphun daw ngai bantukin kan um ṭung i pakhat le pakhat miphun karlak i biadoh kalh bantuk i comment nan tuahmi kha cu atu lio ah mipi cah thazaang si lo ti te kha rak kan theihpiak u law ti cu kan duh. Kha bantuk na chimmi nih nangmah pumpak ca ṭhathnemnak um lai lo i aho kan ca zongah santlaihnak kha um lo tiah kan ruah. Cu ruangah kha bantuk pakhat le pakhat karlak ah i dohkalhnak, pakhat le pakhat karlak ah i zumh lonak te kha zaangfah tein rak kan neih piak hram hlah u ti cu zaangfah kan i nawl ko hna i thazaang na kan pekmi tu ah khan kan lawmi thazaang tu chuah ko hna usih. Kha bantuk kan lunghrinnak le kan i dohkalhnak cu hi bantuk social media na kan halnak le nan ṭialnak ruangah ahohmanh zong nih lehnak kan i tuah hna lai lo i fianternak zong kha kan rak tuah hrimhrim lai lo ti kha a tawi fiannak in chim ta ka duh i nan hal duh si si ahcun na hal duhmi personal sinah theih na duhmi sinah direct an pumpak kan rak hal ko law mipi mithmuh ahcun kha bantuk kha kan tuahpiak hrim ti hlah ti kha hika ah zaangfah nawl kan van i duh ko hna. Siahcun hika siama chinchin kha hika kawi hram ca tampi an rak kan chimh cang i kan alawm. Pehzulh in hmailei zongah sawm ṭhan le hal ṭhan zong kha kan rak na zuam te lai. Siama chinchin ka hal hlan te ah hika i comment kha tampi nan van ṭial i lehnak kha halnak kha nan van tuah ko nain kawi hram zong nih biadonghnak lei a leh awk ṭhat si le a ṭha ko ti si le van na bawmh te lai a van ka bawmh te lai nain a atu bantuk drone project nih rungtlang i cawlcangh awk a ṭha maw ṭha lo timi kong ah khan a naite zong ah Hakha CDF lei in ṭha tein statement an rak chuah cangmi kha kan rak hmuh cio lai tiah kan ruah. Makhaka zawn i statement an rak chuahmi ah khan rungtlang zong ṭha tein drone team nih an drone team nih bom tiang kha thlak hnawh si i tete cun CNA he bawm in an cawlcangh khawhmi hmunhma si ko caah kan ralkap hna le kan pasal ṭha hna nih caan ṭha zoh in khi tik cu le caan cu mipi hna kan thazaang zoh chom zong in cawlcangh a hau dingmi si caah khan kan thazaang tu ṭhawnter ka biapi si ko rua tiah ka ruah caah tawite ka van na tenh ta mi si i kawi hram tu nih ne hnu a bawmh awk ṭha mi tu cu a har si lo rak kan bawmh te lai. Siama chinchin tu kha hika ah mi tampi nih na cawlcangh ning le na sining kha kan rak hmuh i comment zong ah an ngaitu an hlamtu tampi an rak um kha kan van hmuh khawh. Kha tikah am thei lo tu tampi zong an um rih lai caah hi chungah atu dothlennak na luh hlan ah ram a ṭhat lio ah zeidah na ṭuanmi si i CDM ma na rak luh hnu in atu bantukin CDM ma na tuah hnu ah nangmah pumpawcawmnak in naa ṭhial hnu atu bantuk dirhmun na dir hi tiang la law in na rak luhnak te pawl zong kha zeidah na thinlung ah hin an hnursuang bik tu si i zei nih dah hi tluk in a her bikmi dirhmun naa thim khawhnak thinlung an chuahtertu te kha mipi sinah hngalh an duh bikmi si ko rua ti kha ka ruah ca tete cu kan van kan rak na hal ta i a dang lei tu khu cu a herh si le kan rak pe ṭhan te lai ka te kha na kan leh khawh ahcun van hal ta ka duh ko. Siseh, vaya hi rian ka rak ṭuan hlan ah hin cun kei cu TBC chata mu cu siamah ci ka si le hi CDM hi ram buai ruang i CDM si lo khin kei hi siang peh ṭhan kai tim ruangah khan ka rak i din i hi dothlennak hei kan van i peh zulh ruang khan ka van ṭuan i Thantlang kan um lio te khan ka hi CDM lei ah sport team ka si la ka rak ṭang tuk le mi vialte nih hin CDM ah an ka rel dih. Anmah CDM zong nih CDM ah an ka rel, CDM lo zong nih CDM ah an ka rel dih. A ruang cu Thantlang kan dothlennak kha hi CDF a rak si hlan deuh kha CDM in kan rak thok caah khan mu. E kha ti khan CDM pawl support kan pe hna, CDM pawl caah ti khan kan rak cawlcang, a thli tein rian kan rak ṭuan ruangah khan CDM ah an kan relmi kha a si timi te khi chim ka duh le CDM pawl hi dothlennak ah hin tuzing zong ah hin chim kai timh ngaimi khi a si ve na te khin hi hi cu mah hi kong ah hin cu a buaithlak mi khi a tam tuk ruang caah khan mu CDM hi philh awk an ṭha lo. Thantlang peng hrimhrim hna nih cun kan dothlennak ah a biapi mi cu CDM hi an si ve. Pakhat a hmasatnak ah hmai a kan nawrpitu cu CDM an si caah khan CDM hrimhrim ka hika hin CDF nih upatnak kan in pek hna timi te zong khi hika hmun ah hin van chim chih ka duhmi a si. Kai lawm tuk. Cu vial cu na ka hal duhmi si ko rua tiah ka ruah. CDM taktak cu ka si lo, CDM support team ka si timi te kha. Siseh, ka lawm, ka lawm. Makha te kha a tam u nih information kha hnu lei i theihternak na tuahnak khan tlawmpal te kha a van tliang tlai deuh lo caah ka te kha a van na fiang kho deuh seh tiah ka van halnak si i siamah hi cu kan fanau le cawnpiaktu hna le hi mintuk le ṭhihruai khomi hi minun ṭha minun nem deuh nih hin tuah khawhmi si i zapi nih kan tuah khawh lomi a ṭuantu na si i cu pinah ram le dawtnak taktak te he atu bantukin na van kal um tikah tuzan nan biachim a ṭha. Hika kawi hram siseh, nangmah siseh, kan na bochan hna. Hika ah a dang vialte kha kan bochan hna lo kan ti hrimhrim lo. Atu lio ah an rak kan telpitu nan si caah hika ah nan biachim nan horelmi hrimhrim hi tuzan ah mipi caah thazaang tam tuk nan pek khawhmi hna si ti lai tiah kan ruahchan i hika ah a bik in rianṭuantu lila zong thazaang tampi na kan pek in nan cungah kan lawm ti kha van nolh ta ka duhmi si ko selaw a tampi biahalnak kha mipi lei zong nan rak tuah cuahmah ko i kan theih bantukin kanmah lawng Thantlang a dirkamhtu le ram le miphun a dirkamhtu lawng nih kan zohmi cu siseh law nan hal duhmi le nan theih duhmi ka fiang lang te kan rak chim ko, kan rak na hal ko hnga nain online a si caah mipi tu nih a ruah zia tu rak kan thiam ko u ti kha tampi kha leh khawhnak kha kan rak tuah ti lai lo i biahalnak zong kha hal awk ṭha mi kha cu hal awk tampi van na tuah awk ṭha nain kan caan zong kha van kal pah cang caah chairman tu nih caan tu kha rak kan zoh piak ko law nangmah kut tu ah caan kan rak na piak ṭhan ko lai. Tampi ka lawm. Siseh, tampi kan i lawm. Mipi a kan zohtu, lungsau tein a kan ngaitu nan cung zong kan i lawm i comment zong nan comment kan rak hmuh. Zei khom va siseh, atu lio cu hika hin a kan hruaitu kan ralkap cu hna seh, hika hin a kan hruaitu kan ule zong nan kan chimh bangin chim awk a ṭha lomi tete um. Thawngpang rang tuk i pek kha kan nunnak hrang a ṭihnung ti kha si ko a fawinak cun. Cucaah khan hika i i chim kha hi Facebook page hi minung pakhat pahnih lawng nih zohmi a si lo caah khan hika hin comment a kan petu biahalnak a tuahmi na cungah kan i lawm. Sihmanhsehlaw kan in leh khawh lonak cung tu ah kan ngaithiam hram. Kan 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 duhmi kan tuah duh bikmi kha cu kan i tinhmi a tlamtlinnak ding tu kha biapi ko. Kha hrawnghrang comment i kan theih duhmi tiang hrawnghrang kha kan i tinhmi si lem lo caah khan nangmah lila tu nih kan theithiam law pumpak tu in messenger ma pakhat khat phone zong in i chawnh in bia i ruah khawh si ko thawng theih duhmi cu i chimh khawh si ko ti zong kha ka van nolh ṭhan si. A zeikhom va siseh tuzan zong a pechantu, kut a samhtu, Thantlang a dawi i a dirkamhtu nan min tampi minung zal reng lo min kan van rel tikah lawmh a um tuk. Nan cungah kan i lawm. Hmaizarh zongah kha bantukin a rel kho dirhmun si ṭhan ko sih. Thlacamnak zong i bawm hna sih. Cun a hlei in hika kan ralkap hna zong he Bawipa nih damnak pe hna seh. Cun lungṭhawn zong a hauh bangin nanmah lila zong hika lei hin a langhlat in zeihmanh kan in dirkamh khawhnak hna um lo bu ah nanmah lila zong nih lungṭhawn i zuam u ti zong kha ka van chim duh i kan caan zong hi a hong sau ngai. Caan saupi kan kal hna. Kan bia thaw bia a thawt ah hin cun caan kal he nazi 2 tluk kan kal nain minute 10 tuk khin ka van ruah ko. Sihmanhsehlaw hika lei hin kan ralkap hna zong zingka breakfast hmanh ei loin caan a hong pemi an si tikah cun rian tampi a ṭuan rih ding an si. Cun hika zan ah a kan zohtu zong zan a simi ah ih caan zong kha hong phan pah, chun caan a simi ah rian zong a tlai ciomi an si caah khan kan van mak pah lai i hmaizarh caan tu ah atu tik zongah ton ṭhan kan i zuam hna la. Kan donghnak ah ka hin kan nungak kan ralkap ṭha bak a simi Ena Ena Par nih hin biatawi biasaherh a chim lai i amah nih a ṭha ti ningin caan a van hman lai i cucun amah nih donghnak zong kha a van kan tuah piak beh te la le atu hi chikkhat te van hngak ta hna usih law a van i manh deuh rua lo le a van i manh si. Chikkhat te chairman update update ka tuah ta la, update ka lut ta la. Hello, hello, update van tuah. Okay, okay, ka zang siseh kan lawm. Tuzan update ka rak tuah kha mipi hna nan thazaang a rak tam i nan rak vai ah kan van tlawmpal te ka van in hawh deuh ruangah among tete zeimaw tete kha ka van pelh sualmi tete um i zei si hmanh ah kan pelh fom cang cete na ve ah kan pelh sami cu nan rak kan ruah thiam lai kan ruah chen i sorry zaangfah kan hal nawl ko hna ti kha ngaihthiam ka rak i hal ṭhan ko hna ti kha ka van i nolh ta. Hika ah kanmah Melbourne lei in Salai Mang tilim operation caah hika a pawl lupa nih dollar 200 bank na rak rawnmi a rak lut cang. Na cungah lunglamnak tampi kan nei. Cucun hika ah US lei in US lei in update thar a rak lut i Talk HC ti si i Talk Talk Hnin Ceu ti masala maw a vei ah Talk HC in a rak lut i dollar 100, Pu Thang Er family Zephai dollar 300 khakha atu tiangah update kan rak tuah khawhmi a hnu bik update kan rak tuahmi sala i nang hmaizarh tu zongah atu bantukin tlam pehzulh tein update kan neih khawh nakhnga hika kan host nih chim bantukin caan karlak zongah pehzulh tein USA a kan hruaitu GTRO a kan hruaitu dihlak cungah siseh hika ah Melbourne si usih Norway lei si usih ramkip GTRO upa sinah atu tilim operation caah a si khawh chungin thazaang rak chuah ve hram u ti kha a donghnak bik ah rak in sawm hna ka duhmi si tampi ka lawm. Kan i lawm. Tangka a thotu tu tiang zong dong cat loin a van thawh thluahmah tu nan cungah kan i lawm i tangka nan thawh chung le mipi nih nan kan ngeih huam chung kha cu kan nih nih khan cun ṭhut le caan pek kha kan i manh kan huam peng ko ti zong kha ka van pe i ka hin kawi hram kha caan ka van pek ṭhan lai i kawi hram nih a biachimmi chungin tlangkawm a duhmi zong um kho cun biasiaherh si zongah caan minute 10 kan van lak ṭhan ko lai i. caan a van lak ṭhan lai. Cun khika khin kan nungak pahnih khi kan chim bangin kan kan ralkap pahnih kan nungak pahnih khi hmunkhat camp a ummi an si. Cucaah office ah ummi an si caah khan pakhat khi lan a van ṭhat deuh lo caah hmunkhat ah an van ṭhu ko lai i zapi zong nih khan van kan ruat thiam hram u ti zong kha ka van chim duh i ka hin kawi hram nih caan a van hman khawh hin ka hin kan nungak Ena Par nih biatawi biaseherh amah nih a ṭha a rem a ti ning i caan a hman lai cun donghnak zong kha van kan khar piak ve te ko lai ti kha ka van chim duh ta. Ka han kawi hram nangmah caan ka van in pek ṭhan. Siseh, ramchung ramleng a kan zohtu minung 300 Hualham nih punghman na kan zoh peng i lunglawmhnak tampi kan nei. Bia part one, part two bantuk in bia kan chim i kan chimmi chungah tling lomi zong kha tampi um lai. Cucun kan in leh khawh lomi hna kha zei ruang ah dah kan in leh khawh hna lo ti si ahcun kan nih nih leh ding a si lo ruang kan si. Sinain pumpak public ah leh ding si si lo tiah ka ruah ruang si le pumpak in na kan hal si ahcun hi hawikom zei kan ti la bantuk te khan leh khawh kan zuam te ko la timi kha van chim ka duh. A si kho si ahcun kan hruaitu deuh hna hal hna law upa le upa bia an ruah ko cah khan ti bia. Si caan zong van sau pah cang i tlangkawmnak bantuk khi van si seh law Thantlang cu atu tunai kan van chim bantuk khan ca zong kha kei hi ca ṭial huammi ka si ca zong khan kan van ṭial ngai. Mah chungah ka telh lomi pakhat cu zeidah si ti si ahcun atu van chim chih ka duhmi cu rial ditmi le ṭemṭawn rial ditnak le ṭemṭawnnak a um ti lomi khua khin kan kir te lai. Cucun mah te khuakhan lairelnak khua ah khin kan kir te lai. Kan duhning tein kan remh te lai i Nepiro zong kan hau te lai lo. Centralization timi pi kha a cat te lai i kan kut bak in kan remh te lai i cu khua cu kan phan te lai. Sinain cu khua cu a man a fak tuk. Cu khua kan kan hmuh khawhnak hnga ding caah cun kan nunnak thisen kha kan pek cang i cu khua cu kan hngawng zong kha an kan cik i kan thisen zong kha a luang i kan inn le kan lo vialte zong kha a rawk dih. I thlan a tlang taktak ah khin kan dir. I cu ruangah cun ka cafang ah ka telh lengmang tawnmi cu Thlantlang hi a min a hlam ko rua ee tiah khin ka ti tawnmi si. Thlantlang bak ah khin kan dir. I Zalennak le mahte khuakhan lairelnak le rialditnak le ṭemṭawnnak a um ti lomi khua cu freedom zalennak khua cu a man kha mah vialte kha a si. Hi cu khua cu phaknak ding caah Zalennak nan duh maw? tiah kan au i lamcung kan rak au lio te kha kan mitthlam an cuang sehlaw ralkap uknak nan duh maw? Kan duh lo. Federal democracy nan duh maw? Kan duh. Cu kan duhmi cu zei na, na duh ah nang zei na tuah timi kha biahalnak kha hung ra ṭhan. I kan duh caah tu kan tuahmi le kan pekchanhmi vialte kha si. Cucu a dongh tiang kal kan hau. Ṭat kung ah khan va um cang ko hna sehlaw rak kan kap ti hna sehlaw Thantlang kan kir ko lai ti kha ngah ti lo. An zia kha khatipung he zebon lo si caah khan. Cu ruangah cun kan zapi te nih tutan ah hi biatak tein a dongh tiang kal kan hau i rialditnak le ṭemṭawnnak le mahte khuakhan lairelnak kan sernak, rialditnak, ṭemṭawnnak a um ti lonak khua kan sernak ding caah kan zapi te ṭuanvo kan ngei ko. A bik in Thantlang peng tu tu lio Thantlang peng khuasawm nga le khuakhat van chim ko ahcun tlang thlun van chim ko si law Khualhring tlang le Vanzang tlang le Zanak tlang le Bual le Vailam kan za ma hihi kan si ko a tlangpi cu. Cu ruangah cun kan zapi ten ramleng he ramchung he i bongh i kan khuapi caah kan kan thazaang chuah rih ko hna usih. Khi Thantlang ai dawh tukmi Kawl pawl zong nih khi Kawlram chung i Burma ram i nitlak lei cem i ummi khua khuadawh khua an hei ti. Phunkip in hei chim. A min a thang pahmi khua an hei ti. Daihnak ai thawknak khua an ti. Kan rum lo nain kan i nuam ko timi khua an ti. A phunphun in an hlawi i ai dawh ngaimi khua a si. Cu cu rialditnak le zalennak, rialditnak le ṭemṭawnnak a um ti lonak ram khua rampi a hringtu a si khawhnak hnga ding caah kan zapi te ṭuanvo kan ngei ko i cu ṭuanvo cu nangmah le keimah kut cungah atu lio te bak he a um lio a si. Cu atu lio te ummi caan ṭha cu tlolh sual lo tein kan tuanbia a chia sual lai ci kaw kan zapi te ṭuanvo kan nei ko hna i cu kan ṭuanvo cu nihin bak ah thaizing bak ah kan ngeih lo thil kha kan i hal bak lo. Kan ngeih chun te bak kha kan i hal i Thantlang khi khi pinah khin a kaang ding um ti lo. I a kaang ding hna cu a kaang dih i kan ngeih chun bak kha a kaang dih ko. Cu bantuk cun atu i kan pek dingmi kha kan ngeih hlei thil zei kan ti la kan ngeih lomi thil kha kan i hal bak lo. Kan ngeih chun te bak kha kan i hal i kannih zong nih kan ngeihchun te bak kha nunnak kha kan pek ve caah khan kan ngeihchun bak in mah khua khi kan lak ṭhan lai i kan lut ṭhan lai. Khi kan luh tikah cun ṭemṭawnnak a um ti lai lo i rialditnak zong um ti lai lo i Naypyidaw zong kan herh sasai ti lai lo i cucu kan duhmi khua, kan khelmi ram, kan duhmi boruak khi a si ko. Cucaah cun kan zapi tein hi zalennak a man a fak tukmi hi kan ngah khawh nakhnga nangmah le keimah nih ṭuanvo hi kan kut cung te ah a um lio a si, kan mithmaika te ah a um lio a si. Tuanbia ṭialtu kan dihlak si dingah kan sawm hna tiah khan keimah biatlang kawmnak van chim ka duhmi si lunglawmhnak tampi ka ngei. Kan i lawm tuk. Si, kei biatam van peh ti loin hi ka hin Ena kan van sawm lai i Ena nih amah nih a ṭha a rem a ti ning biasiaherh siseh, biacah siseh, lawmhnak siseh, anmah kong siseh biachim pah in amah nih tlang kawmpiak te lai i tuzaan caan kan hmannak cu cun kan mak lai i hmaizarh caan atu tik tu ah kan i tong te ko hna lai. Ena na sin nangmah caan hmang ding ka van in sawm. Siseh law ka lawm tuk hringhran. Tuzaan tuzing caan ah hi bantuk in kawn thei kho hnga. Atu bantuk in CDF Thantlang caah Siseh, phaisa in ngaihchiah chawva in a rak kan bawmtu, kut a samhtu u le nau ramchung ramleng nan cungah kan i lawm tuk timi kha a hram a thawk bik ah van chim kha ka duhmi si. Le a pahnihnak ah cun ka hin te khualian kan ngeihmi hna ka hin kanmah Zahnak area a chairman Salai Tial Hram Ling cungah siseh, khawh cun hika hin Siamah Chin Chin Tial Ṭha Chin cung zongah siseh caan pek in bantuk in nan van khan kan lawm tuk ti van nolh ṭhan ka duhmi kha si. I kan chim lengmang bantuk in atu lio cu ral tuk liopi a si tikah khan nan duh ning in comment zong in kan in leh khawh lomi hna tampi a um. Khakha cu ral tuknak he ai pehtlaimi a si caah minung kan nunnak he ai pehtlaimi indirect in ai pehtlaimi an si caah khan kan in leh khawh hna lomi a si timi te zong kha a kan zohtu nih khan kan theithiam u law ti kha nawlpat zong kan van duh ko hna. Cu khawh cun Zei ruangah dah te tilim operation tiah kan auh timi te kha van chim ka duh. Tilim operation tiah zei ruangah dah atutan operation hi min kan pek ti si ahcun kan ralbawi te le kan hruaitu te hna nih a kan chimhmi cu tilim timi cu a hawile te hi an i suk tikah khan an i suk ah khan a tei zong an tei khawh men te a sungh zong a va sung kho men sinatein anih cu ai hrim ai hrim ṭhan a va kal le ai hrim ai hrim ṭhan le maka khan a ral pawl kha a rak fuh ṭhan hna le cei cikcek in a ṭhuat tawn hna e an ti. Kha ruangah khan kannih zong hi chikkhat kan zei ka ti la kan van i tuk tikah kan tha der deuh caan zongah noh soh ti lo in ti ve lo in zei ka ti la a sung pek ti si lo in khin khi chikkhat kan van i hrim ṭhan lai i khawh cun a dongh tiang kan ral kha a tei cikcek tu kan si khawh nakhnga tiah khan tilim operation tiah khan a kan pek piak mi a si timi te zong khi te van chim kha ka duhmi si. Le a donghnak ah tuzing kha comment in te comment in a kan bia kan haltu le tha a kan petu tlang a kan aupitu kha nan van tam ngai ma kha chung in khan pakhat te ka van chim le ma cu te cun tlangkawm ka van duh. Tu cu hodah a si ti si ahcun Pa Mawi Van Khawng timi nih a comment mi te kha Thantlang lak Thantlang lak ṭhan nan duh maw? Kan duh e te zenkuan tampi a herh cu te a ti. Cun cu zenkuan cu phaisa tampi in cawk a herh cu te a ti. Cun Thantlang lak ṭhannak dingah phaisa thazaang tampi thawh kan hau ko hi tiah khan comment in khan ti amin kan aupi mi kha si. E mah kha te kha kan zapi tein kan chim lengmang bantuk in phaisa nan thawhmi kha a lak a si hrimhrim lo. Zumh zumhtlak tein a ṭuanmi kan si ko caah khan nan lung zong hring hlah seh. Lungtho tein lung lung zei ka ti la i ngaihchihnak zeihmanh a um lai lo timi te khi ti kha te kha donghnak ah van chim ka duhmi si. Donghnak a donghnak taktak ahcun na lawm tuk. Tuzaan a kan zohmi chawva na kan pe ṭhantu nan zapi cungah kan lawm tuk. Hmaizarh ah atu bantuk caan ah kan i tong ṭhan te hna lai timi te kha ko. Chun ṭha mang ṭhan hna u law.